Voilà. Ni wendji kabisa mwadja pvanu. Ngapvo ndrongoo zilo muhimu kabla yahe mada rakandza djeri mwambieni. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngapvo ndrongoo zilo muhimu kabla ya uhusu ye mada ratania ramlalikani djeri zambe. Bidi trende rizambe randzi. Très urgent, nge lazimu wandru wadje ha windji pvanu. Kabla ukaya djana beze ndrongoo izo. Apvo ngena mkaribu ha windji. Non, tsatsinja direct, hein, tsatsinja urongwa. Si, si, rifanya publicité, ka mission ya uhusu ye coup d'État. Sha ngapvo za nyumeni zindru djina, ridunge ba ngapvo za nyumeni zindru djina, c'est très urgent. Aya. Bon, narandise pvanu ngwa udjana na 13, yo muhimu randise zadjiri, ridjulize wandru. Bonsoir. Bonsoir, Alawi. Salam. Bon, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nambarisa leo ngani bo Mwenyezi Mungu kaya nganyi wanono, ngamridungao pvanu pveka ndo mlio, rihundru habari zilo très, très urgent, pveka oriziparisa, e makati ndanu wayo, badala ya mpango rakandza rikenuo, pvwadzima nanyi wa Komoro, ya uhusu ye coup d'État ya Komoro, ngapvo habari raziparisa makati ndanu wayo, na mbwe maso, mashishiyo, mwishiendo, ika ngapvo djo kandza yarenge noti, yadje yarenge, ngasina mwananyasi wa Shikomoro, yafariki, ngamfikiri mwananyasi wa Shikomoro, yafariki, harumwa e lopitali idjihundrao Bondi, Bondi, pvekao ye mndru yanika information, ye uparwa bébé, hana isimu shambwa mzee, ye mo mdjini Ibembeni, e nambari ya simu yahe ngiyo pvanu, hanambia ukaya ngena mwananya wa kore nga kafe pvwadzima africain, halafu hamwambia ukaya, labda ngapvo mwananya wa Shikomori yahafa, pvekao haka udjihundra harumwa résidence ndzima, pvekao ka kufikiri hafariki, nge harumwa ye morgue yahe lopitali idjihundrao Bondi, hamwe adresse 14 juillet 93 140 Bondi. Ye mwananyasi uwo, kufikiri uwo wa Shikomoro hafariki, rangu nde le 5 août, pvekao nde yafariki, hata leo ngasi le 11, kadjabuha mndru yadjuamba habari yahe. Ye Africain uwo hadjuliza ye mwananyasi wa Shikomori woyi, pvekao ye wa Shikomoro, na mwishiendo zahamba, ye wa Shikomoro yadjuliziwa ye hadisi, ye uparwa mzee, ye udjulwa ismu ya bébé, ohawo Ibembeni. Hadjuliziwa ze ndrongoo zinu ni mwananya Africain wa kore nga kafe pvwadzima, hafanya jitihadi, yenda mno, hadjiprésenter o lopitali, ama hende hahundru ya ukaya ngi weekend kwa ye morgue, kwadjabu ama ye administration wamdjibu wamba izo kweli, ye mndru woyi hadja hunu lopitali, habaliwa ne mapompiers, ye le 13, samahani, le 5, pveka hafariki usiku uwo, nge harumwa ye morgue ngamfikiri, habaliya le dzina la, habaliya le dzina, samahani, ye udjulwa ismu ya, excusez-moi un instant, ba ntsenge noti pvanu pvanu. Attendez un instant, s'il vous plaît. Sorry. Ye mwananyasi woyi hazalwa le 13 août 1952, ele ho mdjini Ambo Bwaka, Bushini. Bon, nationalité comorienne. Sha, ye namna ya kazi ukaya hazalwa, mdjini ambao Bakwa. Apvo ambese mwananyasi Abdu Zuki beka ngurangalie ngodjo ritafsiri ya ndro namna le, ngodjo risomea ndro mdji unu ba unu mdji wa Kibushi namna le kao ndo zambishiao, mdji wa ambao ambese ambao Baka. Bon, na, de nationalité comorienne, ama namna le kao zinu ngozandziwa, ama ele dzina lahe mndru, yo djule ismu ya Hazawi Abdu. Mshiya ndo le dzina le mnyasi yafariki, nationalité comorienne, sha yo parwa Hazawi, H, Hazawi Abudu. Au mwananyasi Amadi Abudu ka ngurangalio, ngodjo risomea, ngodjo ritarajamu yaka mwananyasi ngo mdjomba habari. Mwananyasi Hazawi Abdu azalwa le 13 août 1952, à Ambobaka, probablement yo Madagascar, hein. Halafu, ngemkinisho ukaya handjo, ndjo lopitali ya Bondy, hafariki usiku uwo rangu le 5. Nge iho morgue kapvatsi mndru ya mdjomba habari. Mimi, baada tsidjuwa information, tsipare mwananyasi wa Shikomori woyi, andjibu, anambie namna iyo, ye mfumoraru kana kaukana nafasi, yeye yende, mimi personnellement, ngamdjofanya muhimu ika ngamina muhate mfumoraru, wa maudu ntsudjo hwenda, ndjirande sur place, ngamparo, hayina Mkomori, ya udjoshinda, ya undra nafasi, pvo tasi ye mfumoraru, ridjirande, rende radjuwa hata ridjuwe mwananyasi yafariki woyi. Personnellement, eka ompango uhisa wamdjwandzishia, baadhwi ya madhwamana wahe ambassade ya Komori, walio Paris, wadjulise ze ndrongoo zinu, eka kwadjazidjuwa, wayenge contact hali kadhalika ne lopitali ya Bondy, wekao ye adresse ngiyo yapvo, kapvatsi mndru asodjuwa adresse ya lopitali iyo amfikiri, ama ngamdjo mnikani ya adresse. Ama wadjau rihundru ye adresse ya mwananyasi yo mahala yakauyenshi mwe résidence, ngasina adresse ngiyo pvanu, ngidjo kanyangu wadjau, hwandru nda wadjuwe mba habari yapvo. Sha ele dzina lahe mndru yafariki, ye udjule ismu ya Hazawi Abudu. Hazawi Abudu, wekao hazalwa le 13 août 1952, Ambobaka, Ambobaka. Pvo ambe ngamdjo ritarajamulia ndrongoo, she isimu isho shaho mdji uwo, labda ngadjo shinda mdjomba habari. Ntsudjuwa ka wadjau ye ministère de l'Intérieur ya Kikomori, ngwadjo shinda, eka wanuka she isimu shinu, wareme amwa ye ze passeport hula Komori, wadjomba habari he mndru uwo, au ze famille, ngwadjo shinda reme habari. Ama, narende hawindji ye mfumoraru, harumwa ye lopitali ya Bondy, rende radjuwe mba habari ye mwananyasi woyi, insha Allah. Ngamredjezo ndo shili wandru watsudungo mpango na nzidu mwandoni, mwananyasi wa Shikomori, yafariki lopitali ya Bondy, handjia lopitali le 5, hafariki le 5, selon ye administration ya lopitali ya Bondy, habali ya lisimu sha la Abudu, Hazawi Abudu, Hazawi Abudu, hazalwa le 13 août 1952, wekao woyi mwananyasi wa Shiafrika, nde yakau ka hamwa bâtiment ndzima ne naye, yadjuwa ye namna iyo yeka pompier imrenge, kadja mwana redjei, apvahe woyi haparisa ye boîte yahe, boîte à lettres yahe, mwananyasi woyi yafanya djitihadi, hende hatundwa lopitali, hambilwa ukaya naam, hadja le 5, hafariki le 5, nge hamwe morgue, ama samedi, dimanche katsufanya hazi, yapvo lundi, ndarende hawindji, radjomba habari ye mwananyasi wo. Voilà, yo nde sujet ya mwando, rakandza rimdjulizeni, je crois que yo, c'est très important, ika lazimu rimdjulizeni, na rifanye muhimu hata ye mfumoraru, ye ulona nafasi, ridjiundra mwe lopitali ya Bondy, nde radjomba habari mwananyasi woyi. Mada ya pvili, djo songeza radisi pvanu, ndiza uhusu ye coup d'État, coup d'État, wekao le procureur de la République, usiku wa leo, Mohamed Abdou, hatekeleza ukaya, wafanya majaribio ya baadhwi ya wandru, wandza warehitswa ye sirikali, ye madhwamana wa sirikali, bali, wo nde mhuu wa daula, ili warenge yezi. Voilà, ze ndrongoo zikao ndo shushute wamba apvi, zo ndrongoo newa, ama, leo zidja matsoni djadjandze, ika ye procureur de la République hazamba, yapvo kapvatsi za utatsaya. Le procureur de la République a utilisé le mot terroriste. Wekao hatria guillemets, wekao zamba, hamba terroriste, wakandza fanye coup d'État, wa renverser pouvoir, wadja urenga yezi, waendelee, ngapvo wandru wanane wagamatiwa ne sirikali, ne magendarme wahatru, ngwao hama tabu iti ketsu tubutisha kwa wandru wafanya, hau kapvatsi wasaya, au wakandza fanya, ama wandru wagamatiwa ne enquête, ngendelea urundru habari masiku ya leo yanu wadjau, ya ukaya ngapvo mwanajeshi yagamatiwa, wekao wafikiri hama mtsumvumbua na ndzila kadja vumbulwa, wakati simu shambi ya vumbulwa, mtsumvumbua, ama ngapvo mwanajeshi wadjau yagamatiwa, wekao tsiundru habari, makati ndanu wayo. Apvo nge, ngamdjo para nyi wa Komori, mtarajamu ze ndrongoo zinu, namnadje muhisiu ze coup d'État zinu, ze tentative d'assassinat, zi multiplier hena sa Komori, eza pvira, zipviridje, ezinu ngazidjodje, ezo bidi fanye hindri, e wanu ngwandzo watowe Azali roho za bari. Donc, à vous l'honneur, 07 53 92 37 50, ngamdjo mripare, mtekeleze fikira hanyu, rikade mada ya handani, yolo na fikira, rikade mada ya pvili, e handani, kamwe ngwapvendze, mimi kangamina mu personnellement, ndjo djirande, harumwa ye lopitali ya iho Bondy, radjuwe mba habari. Ça, c'est pas quelque chose. Eka tsamba mze wahatru mwananyasi, iyo ndrongo ndzima, boko, 1952, tsi paniquer bure, eka tsamba mwananyasi, au mdjomba hatru, au zuki watru, bazalwa 1952, wo tsi mwananyasi, iyo tsi ndo pvanu riliyo, na sane ridjuwe, o mdjini hawo, le dzina lahe, ngilivumulwa pvanu, sha eka ye mwananyasi, eka ye mdjomba hatru, eka ye mbaba hatru, sa, iyo ketsu changer hata marongo boko, wakana baraka. Apvo nge, nganyi, apvo ngapvo mwananyasi, so yarangaliyao, we mndru, mengoni mwa wandru hazi wahe ambassade ya Komori, apvo zinu nguizo neke uzishiya fete, apvo nge ntsuna udi nihupare, nihwambiye usa uzishiya, na nihundre dami nawe yapvo, ha utrende nihudunge, harumwa ye lopitali ya Bondi, ba nguna ngaliyo, nguna utukuze, kamwe ngwapvendze ridjomba habari ya uhusu ye mwananyasi yafariki uwo, ya bala le dzina la Abudu, wakao litrilwa apvo lisomo, Zawi Abudu, Zawawi Abudu. Donc, voilà, ya nde mada ya handani, mada ya pvili ya uhusu coup d'État na mpare, mtakize fikira hanyu, ngamwona udje, sababu hindri pvalo wandru wandzwa we Azali yafe, wadja warenge ezi, sababu hindri pvalo wandru wana fikira za hililo, sababu ze ngozi zinu zakaza zima hatru, sababu hindri leo inu, Azali Assoumani ne sirikali yahe, pvalo taabu zindji za uhusu wandzo watowe roho warehitswa, hena wakati, sababu, ha? À vous l'honneur. Allô, hena mndru na nge dakika mbili, una ndraru, kana baraka. Mwananyasi, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Ortega. Je suis. Ça va, wa fete? Sa fete, mparano ulole ulo pvapvo wa Misri nga fuvu mana tsikiamba hari, c'est pas WhatsApp uvire coup d'État. Allez, dzina laho no mahala uliyo, ngana dakika ndraru, s'il vous plaît, au mbili. Wami rongola Abdou Brest. Abdou wapi? Brest, Brest. Brest, Abdou ngodjundwa Brest. 3 minutes, hein, au deux. Endelea. Basi, tsikiamba hari WhatsApp mwa coup d'État, oh. Basi, wazi ntrongo hale zilio, coup d'État obligé ipangwe remwa mana Azali na pvo remwa coup d'État. Après, wena reme coup d'État, de la rusa pia zisharia zo zirenga duwai. Pvapvo ile ne kaka ya resi, wena zangina zijao. Awe nde ntrongo na kotaniro. Ewa, ngombo kaya baanda hakandza hareme coup d'État, hareme coup d'État, uge lazimu yareme coup d'État. Bitwa dive, wangu dive, mana ali hili wa kwanzoni ya tuturu. Après, nikaya nga tsaka harusi, de kwa eto jao. Sha pvala, sha pvala, mwananyasi, pvala. Eka mndru afanya nayi, ketsubidi atsulipvwa nayi, ketsubidi mndru afanya nayi, yapvo ka unga tsudo libadia. Usika mudari wa rongo, abe wa eka tajwe zobe. Marahaba mingi. Audalo kumwema. Muna utukuze bwali para, mwananyasi Abdou, Brest, 07 53 92 37 50, mada ya mwando, darunde hawindji kamwe wapvendze, wamwe lopitali ya Bondi, Bondi, redera dju habari mwananyasi yafariki, rangu le 5, yatsodjulwa mfiyo, watso wandru wenda wadjuwa, mana misaka wenshi wa yetshi harumwa inu rambao résidence des, rambao des foyers. Samahani. Donc, hafariki rangu le 5, kapvatsi mndru yashinda djomba habari, mwananyasi africain yakauka dena yamwe bâtiment, kadjamwona haredjei, no harengwa ne pompier, hadjuliza mwananya, mndru wa djina, mu Yves, djula ismu ya mzee. Donc, yende mada ya ndani. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam. Abderrahman, surambwa ledji, rangu iho da iho, WhatsApp, wangu rishilio, ngasina mada mbili pvanu, ya uhusu mwananyasi, ngapvo ya uhusu eze attentat, voilà, arushiliao. Dakika mbili una ndraru. Dakika mbili una ndraru kwezi. Marahaba. Pvanu ndjo ushinda ndenge mndrongo ndo uhusu ye conférence de presse ya procureur ya uhusu ye tentative ya coup d'État. Naam. Nafikiri kama mbano ngu ya tata isha harumwa ye interview ya procureur nde le mot terroriste. Katsushinda hata rarambuwa ye madhwamana hatru ze mweka ngwa za employé zo harumwa ze média. Pvanu baishe OCC katsufanya hazi yahe sha pvanu ngapvo média indépendant ikao ngizo harumwa ze conférence de presse ikao ese kalima zifanya. Le mot terroriste, c'est un mot dur, difficile à supporter. Même ikao ngwa soupçonnéwa, ikao ngwa financéo ye ma terroriste harumwa dunia. Ngwawapvo hao ze nationalité zahao. Ngwanieo ze origine zahe ma terroriste. Leo procureur de la République, amba kana wa déjouer coup d'État, yende yahime harumwa presse, yambe kana des terroristes wakahandza wafanya coup d'État. Imagine, les services secrets ya Kifarantsa, Angleterre, Américain, ikao nge harumwa ntsi yahatru, ainsi de suite. Waishiye procureur u représenter État hatru, yavumbuwe moyo kana yo terrorisme usango harumwa ntsi yahatru. Imagine wananyasi ikao ngo harumwa ze vacances, harumwa ze ntsi na mbali na mbali, harumwa océan Indien. Wandzo waredjei harumwa makazi yahao. Ema journal wanu wasomao, ori harumwa ze aéroport, ori harumwa ze, haina mbapvi hanu pia wandru wapvira wa voyage, ma journal ngasomao. Ya Shingereza, ya Shiarabu, ya Shiendu, pia, ze ndrongoo ngazipvirao. Wanu ngwaelewao ze ndrongoo zipvirao harumwa dunia. Apvo nge mimi intervention hangu, ndo ukana ngaruma wanu wandru ikao même pas la notion du mot. Même on a ça, dictionnaire Larousse, wa consulter mwe ikao ngwandzo ya employer kwatsushinda hata. Le terrorisme, il nous met en danger notre pays. Le mot terroriste qui a été utilisé par le procureur. J'interpelle le procureur de la République comorienne de demander des excuses au peuple comorien partout dans le monde. Parce qu'il nous met en danger. Il nous met en danger. Si le procureur détient des éléments, des hommes Quels éléments ? Quels éléments ? Qui ont voulu, Au moment où on utilise des armes, cela ne veut pas dire on est des terroristes. Le mot terroriste est employé dans les Golfe par des, voilà, certains religieux avec des prétendus, voilà, salafistes. C'est ça le mot terrorisme. Et ça, on l'a jamais vécu chez nous. Il y a eu plusieurs coups d'État manqués aux Comores, et pourtant, on n'a jamais essayé d'utiliser ce mot terroriste. Et même, soi-disant, je peux dire, je peux dénoncer un seul pays qui finançait, paraît-il, le terrorisme, l'Arabie Saoudite, n'a jamais Wakati wa uhisa, wakati wa uhisa Abderemane, Bakari ya rushukuriya waripara, ngodjo saya nteni tsena marahaba, fanya dakika ndraru na sekondi zindji, ngarengo mndru wa saya, mwananya. Marahaba. S'il vous plaît, s'il vous plaît, mwananyasi. Allô, mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum. Habari za leo? Salama, alhamdulillah. Kamza ridjuwe le dzina laho ne intervention yaho kwezi. Ni mwananyahu député Hassan Ndoye. Député Hassan Ndoye, ngarushiliao depuis Paris. Handani, ngarlaamini shwitani za shitafidisa, shandzo shifanyishe, au shaka shifanyishe hamwe ntsi yahatru. Haukaya, alhamdulillah, ngasina maha 16, entsi yahatru yika harumwa amani. Ndrongoo hama nda zinu, karidjaka uzishiya, attentat za handza autorité ya ulwaya, attentat ya handza wafanya coup d'État ya raisi wa daula ya ulwaya, izo piya zika zelaaniwa. Alhamdulillah, Wakomori waelewa. Sha ngaridjo mwenesa ukaya ze ndrongoo zinu tsena ngazifanyishihao. Ye ajali yahazo piya, ne jukumu, ne laana yinu ngarihawe raisi wahe daula Azali Assoumani. Hauka inde sababisha ye ndrongoo zinu. Ha ndrongoo yindri, katsina sharia shistehiyo. Hakadamiza ye haki yaho Wakomori, ye haki yaho binadamu, ye haki yahe maesha Wakomori. Katsina ndrongoo sha muhimu he piya msadjadja. Inge yapvo ndrongoo zinu zontsi piya karisudjiriwa na ngalaaniwa mwenye lesi paro paswe. Sha ya ngari mda umuyo na ngari mda dara kinu haukaya. Eka wetsi naye ngwandza fanye msadjadja ya fanye ndrongoo ne bure ntsi he madji. Sha ya wende ajali yahazo hapvo ko katsunika emaraya, katsunika Wakomori za haki zahawo, nge mndru wa uhima, katsusehe Kur'ani, ye konde sume filamu, katsusehe binadamu. Za pvili ngalaaniwe shetrendwa ne kalima lahe procureur. Nudja zambo kama terroriste, ma terroriste wonda awa kaunga lole msundi, wale waniko mali minyanza ze sharia zahatru. Angalia jeju, zambilo kaya, ye umkataba hatru na Canada, kando utamaliye bahari, msundi ngano mwende ne Canada. Sha pvanu kana hamba wa mwandzo ukatsinda wo, na wakera ze madhwamana he ntsi yahatru. Waelewa, Azali elewe misiwa inu kaya, ajali zinu leo, leo mndru ngulwa mhono, leo visira za kanda ya ulwaya, leo misumari, leo djau. Eza dalili nela kana maha 15 pvanu zatsukofanyishiha. Yapvo ko wandru wakosa he sharia, mndru haka ukina emba vyanikiwa. Yapvo nge bidi yo yaredjeze omo wahahe, yambia uno kaye amani neredjeyi, e sharia shistahilwa, za haki za kibinadamu, haina raya hundre haki hayi, ba wallahi karino karino mateni, mjaji mtana mwenye. Marahaba. Sho wananyasi, wandzao, wafanye kudeta na kerazi, wafanye kudeta na kibinadamu, tao enta twenty hakuno kihadamu, wondo mwangu kwezi mwanama. Très bien, mwananyasi uripara en direct de Paris, Hassan II, député Hassan II, ngarushukuru yapvo waripara. Marahaba mendji. 07 53 92 37 50, mtrangazadji wahatru udjundre iho Moroni, Ubeidillahi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala, mwanama Ortega. Ngaruhishiliao mwanama Ubeid Anguda iho Moroni, urambie za vao vao, au kale ze mada zilo pvanu, haki yaho mwanama mtrangazadji wahe Radio Kazi. Handani ngamdjo shukuriya mwanama Ortega, holiho nde ze juhudi pvondwa mwana uzitsangao harumwa ntsi yahaho, holiho nde namna washirishao Wakomori wadjihundrao pvondze, Naye Nasir Junda ondani waliwe manyasi kaya ondu ya hafa, iho Farantsa, izo si watrangazadji rilo hunu. Karizidjuwa, eka tsi ndapvo kauri hudungu, karilo karizidjuwa. Amma karadhi rahani djaka tsi tekeleze intervention yangu, ndio kamena zani meni, kaya ngamtandza nendjeze. Harumwa ze mada ikao ndo zo minimum nde zahe coup d'État. Karadhi nishukuriye manyasi kaya hapveha msaada pvoda mwana, nukumori mahususu haribeshe Radio Kazi. Ihudja risaidiya harumwa ze direct zahatru, mwananyasi ya bali isimu ya hunu no daba shangu tutanazal. Karadhi mwana Ortega nimshukuru holiho no msaada, pvoda mwana ya ribeshe yao, holiho urisahilisha, rimunishiye ni wa Komori mdjihundra waliho pvondze, ezidjiri harumwa entsi hanyu. Asante, marahaba mendji. Ortega, tsika hadhwiri. Mwanama Ortega, tsika hadhwiri harumwa conférence de presse ya procureur. Amma, wala ngapvo ndrongoo za mwando ndziro ikayao, ngarizitanabahi harumwa procureur. Uliyo ngariko wala si watrangazadji, amma kutsaparwa na mtrangazadji, yaani kwa suala, amma ngapvo tasamaha, ngina tsika ndo mdjihundra pvondze, mtsirilaumu si ma journaliste, hau karidjo handza amma procureur, harambia ukana mfanya point de presse, katsurenga suala, yo haki yahe. Yo, eba watrangazadji wale wapvo kosa masuala, ridjo handza ruse masuala, amma procureur kana ni kumrongoa. Zakali wa pvili, pvanu nizamba au Maître Bahassane, haisa ngula lo gendarmerie, yo ngamina confirmation, ya ngasina 2 minutes, sa tsi confirme habari iyo kana, ngula lo gendarmerie, sa ngula zaidi. Zakali wa raru mwanama Ortega. Iparisa habari kayao, tsina udjuwa utowe source, amma nge yamishihana no kana yala mapesa kayao, yagamatiwa. Yamba kaya parikani, yala mapesa, yala mapesa kayao ya mndru ya hula arudhu. Yala mapesa ya mndru ya hula arudhu, ya Bahassane ya hulu, ahuliza mndru, ahulu arudhu na mndru, halafu mapesa yala parisiwa daoni ngani. Apvo nge, ngamwudu harumwa le suala linu. Wahamika uzirishangaza si watrangazadji na kamwe point de presse procureur. Hau kana procureur hatwamba ze ndrongoo pia, ba de essentiel. Ani hatwamba ze ndrongoo pia, ba de essentiel. Hau kana, eba no ndo nani wafungwa mba. Ha? Ye wanu walanda hu. Ye wanu wandru hindri. Ye wanu wandru wa siasa. Ye wanu ani. Ngena demo ka procureur mwanama Ortega ngurongoa mrongo. Amma yatowe ze balbala za Wakomori. Hau kana sontsi pia, kapvatsi mba tsuka udjuwa kama natowa wandru, bangu watumlwa kwa kanda fanya coup d'État. Amu procureur kangu paro watrangazadji, nakane précision, nakane éléments za kanzi. Mwanama Ortega, unu sikitifu mwenda mno. Waka procureur nguripo wanarabe kana tsika udjani mconfirmeni. Hau kana nizo kaza fanya coup d'État, wandru wanu nani. Wanu nani wa numba. Iwe indo, iwe indo binando, iwe wanu walanda hu, iwe wanu manyimba. Amma, o sikitifu, procureur, kadjashinda, yarinika, windji wa maelezo. Manyasi vice-président Djanfari hakandza afanye conférence de presse, hayani leze dakika za mwiso, ngapvo tsare djuwa maelezo zaidi, amma zo nakandza waliho wakati kotsi mwindji, na ngaridjuwa kanga bwana nyasi, walo wendji watsaha intervenir, tsika handza nindjeni wonese ukana, izo, na tangu ya gendarmerie, izo procureur kadjanika windji wa maelezo, na hunu ngeamisha ukana mapesa yala, yala mapesa arudhu. Apvo nge procureur, mzo kama mana makalima yarongoa, yarongoa, si watrangazadji ngasina ze bandi, na juzi kaza usoni ho, eka inu complot, eka inu complot ya préparer wale daula, inu handza zikana no fulani, kartwa samiho liyo mwanama Ortega, hamadi manyasi apara yapvo, entsi hatru na nuna ringa sura za nyime, za tsuparo kari mwe ntsi hatru. Ndugu za ufujara mana zika tsuparo kaya, sha karisana wakati makati yano liwa nasi ngo wendji, na duta samaha, eka tsuka le djili ya haku amma, lazima uka, iha wanketsi nyangu mwanama Ortega. Zaidi wanadamu 87 nga upirizo. Wanu wabaki nasi ma journaliste. Wanu wa siasa wafungwa. Ma militaire wafungwa. Mwanama Ortega kapvatsi mndru thubuti. Akantsi tengwe na shukuta mwezi ya Azali nayi. Wanu ngasi harimwa ze régime za Afrika, za Bokassa na Sassou Nguesso na wao. Zo ndizo zo Komori wa haini. Kususubuti wa hema bahangu wa critiquer yezi, mfungwa ngwa yekwa. Wabakisha nasi ma journaliste. Wakomori kana kama kia sheria ukana. Wanu wa siasa wafungwa pia. E maraia wafungwa pia. Ma militaire tsa wafungwao. Mwanama Ortega, baki nasi ma journaliste. Si, mwanama na vote wafungwa. Sinde ma chef d'État. Ikari fungwa, awe filimu hisa. Kamina yakini ya ukana, na droga matiwa, usoni ho. Uniwe hawa ilo Komori, hakika nge shangaza, ngasina mahakume. Karidjaya nshinu kwa mada zinu, mwanama Ortega. Ngasina mahakume, kapvadja fungwa wandru wa ma prisonniers politiques. Inu nga changer yo. Yewe, Asante. Kumwona mkashiro zenu ngozinu. Asante. Amtasa mwanama Ortega, ngamutose zinu zipvanda mwana uzifanya ngamushukuriyo. Mungu na utukufu. Ngamushukuriyo mimi Ubedila Mshangama, ngamushukuriyo zaidi mwanama Ortega. Ubedila Mshangama manyingi. Watrangazadji watru, wadjihundra wa Komori, Mungu na utukuze, waripara, kanga bzanyu mwenye ngudjo uripare, ribehe antenne wadjau, harumwa wandru wadjina warishiliya. Asante mara alfu. Marahaba, marahaba. Marahaba mendji. Wakati ndanu wayo rundru habari zalawana no, na mdzima miongoni mwa wandru hazi wa ambassade ya Komori Paris, uliho ndeze mada ramwambiani humwandoni, ndrongoo ndjema kabisa waisa wazidjua, rangu nde yahowa wafanya, tazofanya, wandjia harumwa négociation en contact, ndawe na assistante sociale, wadjau waparisa numéro ya upara e famille yahe mwananyasi weyi iko Komori, weyi mwananyasi wa shikomori, ama ndele siwa la Ndzuwani, waisa wadjuliza e famille, wadjunda iho Ndzuwani. Yapvo labda, e mfumoraru, wananyasi wanu labda wahe ambassade, ngadjoka pvadzima ndasi nao, na asubuhi kabisa, hata ye nkudume djo iha ngadjoka apvo, ili ridjuwe mba habari, au rirentsi apva, hayo mana pvosa ridjulwa, ye famille nge, ye famille wasa ngwadjuwao, yapvo ambese, kayiri si mara yi ambese ritsuhenda, ramse taratibu ya umswali ya ridjuliziwa ambese, sha pvo, kotsa ridjuwe, ye mda huu risa rizidjuwe ukaya mwananyasi wa shikomori, hazaliania himwale siwa la Ndzuwani, au hazaliania Ndzuwani, ama Bushini ama ye Mndzuwani, yapvo nge yapvo, zinu saka zila wabishi, asa hadjulihania, mwenye mwananyasi mwa ambassade, yafanya hazi miongoni mwa conseiller wa ujumba la ubalozi la Komori hunu Paris, asa haridjuliza ye information yinu, apvo nge ngarishukuriao kabisa, jitihadi ya mada yinu wasa wafanya, wasa wadjua, ngarishukuriao nomba Mwenyezi Mungu ka, usoni ngaridjo djuliziwa, zabidi rifanye, ika nde ramswalie, au zabari hindri ne rangu nde yahowa wadjuza mferi warambua, yahowa djumwa, mfumontsi, yapvo, kalioka djabu, Amadu Katsubu, amfikiri, adudju habari usoni renda we mfumoraru, ngadjo mdjulizani. 07 53 92 37 50. Apvo bese nabakisha mwe mada ya pvili ya usuize kudeta, ya attentat, ezinu ngu kondo zilio zinu pia, ngamdja mlipare, mtekeze fikira zanyu, hau nafasi, apvo ikao, e mada ya handani, isa ngiyo clos, ngaridjuwa mba habari za uhusu ye mwananyasi ka yafariki, au ye mze watru yafariki, harumwa lopitali ya Bondi. Marahaba mendji, nambari ya simu yahatru, 07 53 92 37 50, ngamdjo dja mlipare, mrambiye ze fikira zanyu, harumwa e mada yinu, zabari hindri ze kudeta zinu, ze tentative d'assassinat, zabari hindri misumari, zabari hindri ze ndrongoo zinu pia leo zadjunduha, e zabari hindri ni, namna dje uzia, e wandru wakandza fanya kudeta haba, ngwandzo wawe Azali haba, hawe sirikali yahe haba, ani, ze ndrongoo zinu pia bidi rizidjuwe mba habari. Mwananyasi ulipara, salamu alaikum. Salamu alaikum. Ufanya haji, alaikum salam. Abu salama? Alhamdulillah, nganyi wanono wao. Asi wanono kwezi, le dzina ni huliyo? Alors, mimi Abdou Ali, ni unu Paris. Abdou Ali, ngodjo Paris, ngarushiliya umkana baraka. Ewa, kandza nitafiti mbapvi ze affaire za ye coup d'État ya kandza ipvire Komori, ika coup d'État yave. Kandza none foka ya, wote wote zipvirwa harumwa ye ntsi ya hatru. Naam. Ngamfikiri, ndrongoo hama ndezi, eka kweli ze mandza zimfanyikie na kuloto wazifanyike. Ukaya mswele wa leo, ukaya nukati Azali yaliyo, pvotsoka problème za kudeta militaire, il y a jamais eu la paix dans ce pays. Azali hafanya kudeta handani, kadja poursuivre. Kadja poursuivre, parce que hafanya kudeta, oui, procureur hamba, kadja fanya kudeta, c'est un terroriste. Azali, c'est un terroriste. Parce que haifanya kudeta handani, hafanya. Idja apva hafanya kudeta, hauka hafanya kudeta constitutionnel. Katsustehi hata pvapvo, yafanya, yapva hata iwa ye, sharia shiliponi, shi, nuamba zeno kutini za kweli, hau tsi za kweli. Tange waye, maraya, kwademewa, maraya, wazo pata. Donc, mitselewa, ngarambiwao tsena ukaya, affaire za mapesa. Kweli hadja pvala, takadja bamba lungu. Ipvanu procureur, fasika procureur inde, hata ika tsukwe hazi yahe. Parce que pvanu procureur, beshe kadja sito, yedjo djisike na affaire za hupulwa. Ipvo ngarambiwao, sanga sina utabihi, sari hakikishiwa ka mapesa, ari ya hupya ku procureur kadja sito ya vumbua ya kabo, ya mapesa avu. Wa ulize avu ya Maître Bahassane. Ize ngapvo, ze spécial zilo yapvo, onge ngapvo zilo horo ndiyo, sha tukaza nene soka Azali de wo, onge na poursuivre wa bahe pasu, pvala kudeta kalumbili. Ngamkazo yapvo, mwana mausika. Marahaba mendji mwananyasi Abdou Ali, en direct de Paris, waripara, nambari ya simu yahatru, kedja parwa 07 53 92 37 50, ngamdjo djuwa mripare, mrambe ze fikira zahanyu, djuu mwa ye mada hunu, ya uhusu ye coup d'État, ye tentative d'assassinat ya madhwamana wa daula, ngamdjo djuwa uripare. Allô, mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Papa Arcade. Papa Arcade? Naam, ndayi kwezi, ndayi kwezi. Ah, ngarushiliya Papa Arcade, obeka ndo pvanu uliyo, urambiye fikira yaho, anze ndayiho, vilele. Marhaba. Marhaba kwezi. Ndani ngari ushukuriyawo ne jitihadi zinu. Ripveshele marahaba, Mwenyezi Mungu yadjaaliye zidumu, zisiredjeyi dingoni. Horijuza izi kaundo zidjiri harimwa entsi yahatru. Yasa ngamwendo harimwa ze habari kaundo za procureur yazionesa. Haonesa uka halisi. Ukaya, rika ufikiri uka procureur, ula dhwamana ya timu, harimwa emisomo yahahe, yanikwa hazi ya daula, ya rume ntsi. Ridja rihundru ukaya, procureur ze ndrongoo ikao ndo yazambao, kazitsu ahiliana no msomo ikao ndo yasoma. Ukaya pvasa inu rishiya ye mwananyasi journaliste wahe Radio Nkazi, yakaurionesa, ikao ndo procureur, yakauonesa conférence de presse yahahe, yatsukubali yanika ema journaliste omndrongoo wamuzise masuala. Sha yaziye masuala. Idje mkinishihe ne ze mali ikao ndo zambwa ziuparihaniha, apvo nge onesa uka procureur, na rambiwo pvahanu ikao ndo yandzo yarentsi inu. Haukaya djana rikana waziri wa ndani, Kiki, leo tsayi yo ridja rikaza na procureur. Procureur ngurambulo zindrabo zindji. Hakwezi ndizo yamba juzi. Kezo leo, juzi haramba ukaya wandru wala ho pamu. Leo tsayi yo hadja haramba uka mali ndji yaparisiwa, na ngambishao ke mali iyo, yo mali ya ziwandza. Apvo nge na kerasi. Ani kudeta zinu, karitsuzo ndeya zile djo masiwani tsena. Neke zikaza kifu, apvasa inu wandru wende harimwa taratibu za uhendesa yentsi pvatsina kudeta. Apvo nge Azali ngaridjuwao ukaya zinu zontsi piya tentative zahe ezi Azali ili wahundre wakati wanadamu watsifikiri watsiloleye harimwa entsi ina waendese eki kaundo ya lazimu. Apvo nge ngariombao Mungu ya ukaya haina ndrongoo ikao ndo zidjiriyo, zidjiriyo harimwa entsi ila, ngizo na Mungu na Azali nde adjali waheza ndrongoo zizontsi piya. Wananyasi ikao ngwana fikira mbi ya kudeta ho masiwani hula, kayiri weziye, rirenda zizilwa djine zo kudeta. Wassalamu alaikum. Alaikum salam, Papa Arcade, en direct de Villiers-le-Bel, Gonesse, Arnouville. Marahaba mendji waripara. Shukran lakum. Ah, shukran. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nambilwa ukaya wandru wakandza wafanye kudeta Komori, watowe roho madhwamana wa daula. Efikira yaho ngiyo dje? Fikira yangu, samahani, samahani, mwendo na ndjadjuwa le dzina laho, samahani. Sikana fili. Layan Faris, rangu no Luxembourg. Layan Faris, ngodjo Luxembourg, ngarushiliyao. Mwendo na shukuri yayi mwananyasi kawa hatsongeza ye mwananyasi mkomori wo hashindi harengwa yende ho lapitali. Mwenyezi Mungu na mbariki ya rehemu mwananyasi wo. Zipande yaye kudeta, mi ngamumbuka pvanu Mwenyezi Mungu zindji mturi pvahonwa. Azali hapvi kudeta zindji. Ebe ngiyapvo lazima lipvwa duniani rione. Reziona. Ebe nge, apvo ritsishangaye, parce que ona pvaha Mwenyezi Mungu katsidoye sha mndru mturi pvambu honu izo yafanya pia, izo ni pvahonu. Asi yatoka na morizione, inshallah taala, bize présent. Ba, optimiser wao. Ah, optimiser quoi, yes, voilà. Layan Faris, ngoro niso kaya, Mungu ngutsoliba hadur, katsu humoliba, izo nzo yatekeleza ye. 07 53 92 37 50, ngamdjo dja mripare, mrambiye ze fikira zahanyu, ye mada ya mwando risa rudjuwa amba habari ya uhusu ye mwananyasi yafariki, ola mwananyasi wa Shemutsa Mudu, na ye mndru wa twarika tu Shadhuli, yamfikiri, wandru wa he twarika, marahaba mendji ya précision yinu, apvo nge Mwenyezi Mungu ngudjo mrehemu, yamlaze pvwa ndjema, insha Allah. Mwananyasi yariparao, ngudjo couper vidéo. Mwananyasi mndru demande upare kwezi, tsudjuwa kanga pvo sa nyumeni. Allô? Alhamdulillah. Ngwandzo intervenir direct au? Ye, nari himbe, kaizo zangu damina hapo swanga mi direct mwanama. Samahani. Si, ça, ok, merci. 07 53 92 37 50, ngamdjo dja mripare, mtekeleze fikira yahanyu zahusu ye coup d'État yakandza ifanyiwa Komori, pvwekao ye procureur de la République hahakikisha ukaya walafanya dauzo, wa majaribu, wajaribu wafanye ndrongoo za utowa roho, na waparihana na munition, ndo badjao munition mlo baindji, bada mlo badje, ngamdjo rambia nyi wandru mdjuao ndrongoo za kijeshi zinu, baba kandza riparise. Allô, mwananyasi, habari za leo, mkana baraka? Oui, salam alaikum. Alaikum salam, mkana baraka. Lidzina ni holiyo? Mwanama Ortega, c'est Yulam. Yulam, marahaba mendji juriste, mwananyasi, ngarushiliya Yulam. La sikandza ni intervenir à propos ya he namna idjao. Naam. Madame ngapvo wanadamu wafanya kubali expression ya rumilwa ne procureur, wakati ya tambo kana ima, wandru kandza wafanyishe shika shinu ma terroriste. Wanu terrorisme ketso rumilwa bahi harumwa ndrongoo za kiislamu. So wanu, ndjo, ena wakati kayao ngapvo violence, ngapvo acte kayao nge visé o ndrongoo mbi, yo pia iyo qualifié wa terrorisme. Donc, apvo lo ntsu na namna tuko reprocher procureur wahatru, bari amba ukana wandru wakandza wafanye wanu, wakandza wafanye ndrongoo za kiterrorisme. Donc, yo tsi mwikao, kena mwikao yo rumilwa wanu pia, tsi mpaka darmo kiislamu. Wana vina kanza na nese, donc, na wanu procureur de la République, mosi juge. Wonge yapvo ya mener enquête, ika hadja hadjulizwa kana waka infraction kandze fanyiwa, yapvo ila kunda déclencher des poursuites. Yapvo ngena haki leo, ika katsina ze renseignements, zaka tsungeza ya djibu masuala, yene haki ya kana ya masuala, madame katsina ze renseignements nécessaires, yo tsungeza djibu masuala. Ngawo mimi tsuja namna ikaya urusha fadjiri mlaumu, bari hafanya conférence de presse, aharayo wandru wati masuala, madame naye tsi juge, sha ye mufanyazi pour le ministère de, pour le parquet. Donc, je vais venir Tanzania, les Yulamu, tsikandza nuzise, narenge, par exemple, mfano, ye misumari ya tula aéroport, ila acte terroriste, ngadjo qualifié ne ma terroriste, ye kanza porter atteinte à l'État ou à la sûreté de l'État. Oui, ça pourrait être considéré comme étant un acte de terrorisme. Wanu terrorisme tsi mpaka de kiislamu, wanu terrorisme yo baka basi islamu ya utowa roho na usilamu wa indini. Mi ngamuso suala, mwana Yulamu, ngamuso suala. Njaelewa. Kabasi usilamu ndo ngo utowa roho, wao tsi maislamu, na bezi ndo djina. Non, ngamtsuko hamba parce que mwanama ya, wakaulisa ukana terrorisme yo rumilwa harumwa wala waku mafondamentalistes. Na wizo ndabo, non. Suali. Wandru wakandza watowe, rambilwa wakandza watowe roho Ndzuwani, vice-président, ila nge qualifié wao na terrorisme tsena wao? Wakandza wareme. Wamba wakandza wareme mzinga vice-président Ndzuwani. Ya ma terroriste. Ben oui, parce que ngapvo objectif politique derrière. Pvanu shinu wakati heni tundro ikayao. Derrière, he shitrendwa ngapvo objectif politique, ngapvo finalité ya shitrendwa, c'est lié à des raisons politiques. Ça peut être qualifié de terrorisme. Ewa, ewa, donc, wewe ngwahakikisho Sha pvanu, sha pvanu leo. Ngwahakikisho uka ila ngena objectif politique derrière, au? Yakandza tu Non, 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 non. Mais tsambe ndrongoo natsuzamba. Ah, si? Nga mwa qualifié, on est suala, nga mwa qualification des faits. C'est suala ya Mustadran. Ye ila ngedjo ka ike acte terroriste, non, non. Ba wamba oui, parce que eka ngapvo objectif politique. Na, au, tsambe zo tsamba, mana, ngana ka derrière. Mana wandru wadjuza kana wala derrière ya he acte ila waka raison politique, waka finalité politique, ya vous, ça peut être quelque terrorisme. Pvanu iko itumeka ya ushuwa mke terrorisme, ndeka leo mndru nde ha wambuzi. Ne madhwamana wo, ne madhwamana ba wahamba, nde mahakama, parce que no bidi wambe nugorishi, sha tsi mndru djau. Wala appareil mahakama, woka enquête préalable. Apvanu procureur de la République, ndazi ya. Ukana leo yafanya hata yapvehe wala wandru wa soupçonné, waka ma auteur devant le juge. Après, c'est le juge qui va éventuellement déterminer si effectivement il y a accusé, ouais, il est coupable ou non. Sha pvanu apvaha le procureur, ngena hazi ya déclencher des poursuites pénales. Na weye, yudjua ka demande au sein de mahakama. Ndia, on est kana wanu mandamu wa ili. Yula mha utimizi mana pvo, samahani, mana wanu ngwa wendji. Ye misumari, ila acte terrorisme, ye misumari ya towa aéroport ya Haya. Eka iwaka fin politique derrière, oui, ça peut être qualifié d'acte terroriste. Eka uzidjuadje eka iwaka fin politique jusqu'à présent, enquête de commune, wanu terrorisme, sha izo baanda zidjiri directement, il y a un avocat de renommée, Said Larifou hamba ila terrorisme. Donc, ya, est-ce que hazamba quelques minutes après, bala waka enquête déjà? Pvanu leo, eka la ripamba avocat, nge avocat, avocat, ça n'engage que lui. Pvanu ndrongoo za mahakama, ndrongoo za justice, wandru djifiye na wandru waili. Ni des parquets, des juges. Ni kasamba des parquets, awo le procureur. Donc, eka procureur hadja haonesa ukana effectivement, hazi la enquête ya ameni, hazi la renseignement lonizo, haonesa ukana derrière cet acte, waka but politique, on peut qualifier de terrorisme. Le ministre de Rambo, ça dépend na zile renseignements, le procureur yadjo hamba, il est même comme ça que ça se passe partout. Dans ce cas-là, amdjusa samaha, rere, parce que apvo mpango kudjo kada mi dami nawe pvanu, mpango wandru wendji, nunga mina masuala mendji, awa msina mdjo kadi nutsa marabidi, djeri hadisi dami nawe, mana masuala ya mendji, mana, kuna utukufu. Samahani, wena rengo wakati mwindji. Ika muhimu, mana apvo toujours ra, njakina ya mahadisi ya ubidi nutsa ya wakati undru adji, mana, amdjo mana ye, mana, merci. Allô, mwananyasi uri para, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abderemane Bakari. Awa, Abderemane, wendo wakause suala he, wadjusa ye sujet tsiyo hu Paris, amushiliyo. Amushiliyo. Kanani, djibu mwana ma juriste, yula ame apvo kana le mot terrorisme, inu mot kaurumilwa ne armée japonaise dans la Deuxième Guerre mondiale. Sha idja i disparaître après la Deuxième Guerre mondiale, kadja kaurubishiha. Upvahanu kauri apparaître durant les 20, 30 dernières années, wakati yarengwa irumilwa ne ma islamistes. Ma islamistes, nde pvanu idjao irumilwa ye terme terrorisme. Ze attentats zikofanyishiha harumwa ze universités za aux États-Unis, kao zo wandru wambu ufa harumwa ndrongoo 40, harumwa ndrongoo 40, kakuta farumilwa ye mot terrorisme. Hau ze hindri ze prise en otage zikofanyishiha hunu Farantsa kadja farumilwa le mot terrorisme. She mana namba kana le mot terrorisme est attribué aux islamistes, c'est parce que, oui, c'est les islamistes qui utilisent ce mot en essayant de dire Allahu Akbar au moment où ils commettent le terrorisme. Ni mana ya attribué là, mais inu mot ya ma islamistes, le terrorisme. Durant les 30 dernières années, yo namba o, ahunga mwandzo kana coup d'État, yo no wikando concernant no za politique. Mswami no kana terroriste, mo ya fanya coup d'État. Komori. Même un islamiste comorien, kana mba nguda fanya coup d'État, yambe Allahu Akbar. Zonda, ngonda ifanya avec des fins politiques. Voilà, il va nous dire kana, oui, le mot terrorisme, dans les 20, 30 dernières années, est utilisé et attribué aux islamistes partout dans le monde. Désolé. Marahaba. Monsieur le juriste. Marahaba mendji, mwananyasi yo, Abderemane Bwari para, ngadjo anse ngamdjo saya, samahani, 07 53 92 37 50, ngamdjo sa suala pvanu, monsieur yula ngodjo ridjibu, hari Azali afanya putsch. Azali afanya putsch, yapvo ye terroriste. Suala yo uswani mwananyasi pvanu, sha ndjishinda namna bwali dzina, handzi ya pvanu. Azali afanya putsch constitutionnel, ada afanya putsch ya intsi ila ya korenge yezi, yapvo ngadjo mqualifier terroriste. Voilà, une très bonne question qui demande aussi le juriste de renommée Yulam. Alors, mwana wa nsuri para baza leo. Salama, alhamdulillah. Ngamno. Alhamdulillah, shukran. Le dzina ni huliyo? Sharif, ngami Paris. Sharif, ngawe Paris, ngarushiliya fikira yako kwezi. Naam. Mimi tsikandza mwananyasi Yulam yele okambi singe moto mtiti. She ntsi yahatru nangu ilo indépendante djihundre leo, kidja paro nda harumwa turbulu hama lize turbulu za Azali zinu. Yo ntsi stable, kapvadja toka problème. Halafu Azali hadja directement, le mot terrorisme heya. Na pvanu heya usuta ila procureur yamba, wanu wandru waka humsirini wafanya mwana lughala, hamba pvanu kartsi Gaza, yandisa yapvo. Sijua kama mwishele ya wandru, hamba pvanu kartsi Gaza, pvanu ndi nange. Apvanu ndrongo warongoa ngwasomba terrorisme, terrorisme. Apvo ngwariminyao yentsi, kapvana udja Mungu na wamba ngwandzo wafanye émergence. Comme global ze mali zayi hadja harumwa ntsi ilo terrorisé, sha kwatsu djuwa izo wambao maskini, rafiki yao. Ila una kandza ni intervenir. Ewa. Azali hariminya yentsi, ne ntsi ka stable, hundru ntsi stable hadja hayimenye. Wewe. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Marahaba mendji mwananyasi, Bwari para. 07 53 92 37 50. Kari mshukuru yaoni bo mwari para. 07 53 92 37 50. Ngamdjo djambi pare. Journaliste mwana mawi hantese mbapvi. Nambari ya simu ketsu paro ngamdjo djambi pare 07 53 92 37 50. Nganyi wandru 290 na mwidja mrangalia en direct de Paris. Tsidjo wenge mwananyasi Mone Mujaf. Hapara mbapvi, hambia ze fikira zahe mana miongoni mwa wandru wasaidia hakuye sirikali wasaidia Azali Assoumani. Amfikiri ka udjuka ndje menge upara nambari ya simu inu nguyidjuwa, ate privé hangu eka ndawe nguyidjuwa, ngudjo hunipare, tsidjo hurenga mi privé, wabemba habari yao, ya usaidia ye sirikali, kaba tata mabatawa. Mwanama hunipara, habari za huku. Abderrahmane, juste une minute pour notre juriste Oulam. Naam. Oulam. Naam. Mwandzo nimfanyile mna rappel mtiti. Pvanu wandru wa intervenir wamba ukana le mot terrorisme wairumiyao harumwa ze histoire za attentat zidjiri ho Komori. Wandru ikao ngwao harumwa yezi. Sha wandru watsidjuwa ukana, dans le monde entier, ze attentats zafanyishiha harumwa dunia, c'est pas des chiites. Si on regarde l'histoire des chiites et les sunnites, les chiites, c'est pas des terroristes. Que ça soit dans les pays du Golfe, que ça soit à l'extérieur des pays du Golfe, dans le monde entier. Les terroristes est attribué à nous, soi-disant nous, les sunnites. Ngodjo angalia, les Qatar, les Koweïtiens, les Marocains, les Saoudiens terroristes présumés qui ont commandité des attentats terroristes, c'est des wahhabites sunnites. C'est pas des chiites. Alors, il faut qu'ils révisent un petit peu l'histoire, voilà, du terrorisme dans le domaine de l'islam. Parce que, bon, les chiites, c'est des musulmans, quelles que soient, voilà, nos différences. Et les sunnites, on est des musulmans. Alors, tu regardes entre les deux là, sunnites et chiites, qui est le terroriste plus que l'autre ? Voilà, yapvo tsikandza nimike mna rappel uwo, mwana wa Kosega. Marahaba mendji, 07 53 92 37 50. Ngamdjo djuwa mripare, mrambize fikira zahanyu, ina mna bekao ndezi habari zinu zendeleao, 07 53 92 37 50. Ngamdjo djuwa mripare, mrambize fikira zahanyu, ina mna bekao nde zendeleao harumwa ye mada inu, na ngamdjo kaya wandru ngwapara wendji haku, haku, haku. Ngamdjo djuwa mripare makati ndanu ayo 07 53 92 37 50. Mrambiye fikira mlo nayo, eza husu ye mada ya leo, ya husu ye ajali yakandza ifanyisiwa baadhwi ya wandru wa siasa, au rambe ye mhuu wahe daula no wandru wa siasa, mfikiri wandru wadjusa hwasha tsi mndru. Bahi. Wamwanya waripara, allô? Allô? Uripara, assalamu alaikum. Allô? Oui. Salam alaikum. Alaikum salam. Kadjadjuwa le dzina laho ni uliyo? Ne fikira yaho? C'est mademoiselle Asia. Oh, mademoiselle Asia, et voilà. Hapara makati ndanu ayo, ngudjuwe mada rilo nayo pvanu ya husu ye terrorisme, ya ramba, kadja ke ajali Komori, kadjadjuwe fikira yaho, fikira ulo nayo Asia, bibi Asia. Ah, d'accord. Tsikandza nidjibu ye mtukufu juriste wa Mohao. Ukana, kayiri ya redjeyi likoli, yende yasome ndro. Parce que e mot terroriste, yakakatsudjuwa, yo hatwari. Franchement, tsi ndo handza redjeyi likoli, yende yasome ndro ye matière yahe bahala taswa. Halafu, no, nimwambiye kana, ye ajali terroriste Komori, Azali, hawo wo ma président kahula piya. Ayi. Harenge. Yapvo c'est normal ka yo terroriste. Hawando. C'est mieux ya ulawa yafe. Ah, ah, sha, e problème, yapvo kana izo ndrabo, haunda uhawao. Welewa. Sha, usiku wadjo ko ulowa kana uzidjuwa. Na Mngu nadjaanliye. Ashe. Ka ulowa ya ulowa nenu ya para yapvo, Ah, ah, basi, asi, utsina mango zaidi ilo, kana urenga, utsina mango za kwa mndru, watsife mndru, ça, c'est la vérité, Osega. Ufaka zenjeza. Parce que wandru waparao yapvo ngwamendjelao Azali, ngwalo kwa tuante kweli, Osega, je suis désolée. C'est la vérité. Tafadhali, ka upara, asi udjuba upare pvanu, sha utsudomba ndrongo za kana wandru waulawa wafe, watsife mndru, na utsubakisha na Mungu. Non, parce que yaka djana terroriste, yaka wo wandru, e ma président wake handani. Ah, Azali. Hawa, na sibitifu ka hawa mndru. Bah oui, si raha djaba, si ngariwonao, ze ndrongo rambilwa kana, Azali yaka we ma président de na Bob Dylan. Uwono kaha apveha Djohar Gurubay, ohudja Djohar hafu, hawa wandru wendza, il était avec Bob Dylan. Sa, kati wana wasi, si ngardjuwa, Komori quand même. Bibi Asia. Lakini ngwandzo ya irépéter tsena. Leo wafanya coup d'État hula, wafanya coup d'État, on en a marre. Parce que ça, c'est eux qui fait. C'est pas, si l'opposition, wala sidjuwa. Wala, wadjo be ma terroriste, ma terroriste, wadjo be kai ma terroriste, wende, izo ndizo wandza, ma terroriste, wende wa ma terroriste, wende wa, ya dore wandru wa, hata wadje wa, we, Sambi. Bahaka Sambi ha ulo, ndo siku yadjo ko uona kanga wadjo ko uvira coup d'État. Parce que mimi hata mimi mwanamshe mabere, kama nifanye coup d'État Komori, ntodjo shinda. Epetsuze. Bibi Asia. Ça, c'est, oh, marahaba. C'est horrible, Ortega. Marahaba, Bibi Asia. Je suis désolée quand je parle mal. Franchement, ça me choque, quoi. Utsishoke. Ayi, mwambie juriste uwo, juriste mopani, awo. Ewe, Asia, mbo couper téléphone. Asia, wami hupvendza hafu wa kuka ukala pvanu, amma. Aya, marahaba mendji. Tu dis qu'il retourne à l'école. Marahaba mendji. Aya, ndjuma pia. Merci. Marahaba mendji. Bibi Asia hatsamba ze mbale, ngamdjo ka para pvanu ze ndrongoo zo, haiba, haiba, amma, ndo da hamba bibi Asia, utsudjuwa usongo djarulwa wa, baka, katsuna permis za moto. 07 53 92 37 50. Ndjuka ya bibi Asia ka para pvanu ze ndrongoo zo accélérer, mbavi, mbavi, mbavi. Hein? Alors, Ortega, laisse, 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 mwambie, mbuli yambe, mbuli yambe, non, non, sidja, bidi paduka. Usu ya para, wendjo kupata ndahu. Mwananyasi ika ngwandzo upare, namrandzishiye, rimpareni, pour la deuxième fois, pour la dernière fois, ika ngwandzo upare pvondze, randzishiye rupare, sinon ngodjo couper vidéo. Ngamustehi mwanashe wangu, hunipara ngamhurengwe makati danu wayo, sha wo udjo ka couper vidéo, ngamunike antenne mwana maranguda iho Maroko. Mwanama hunipara, assalamu alaikum. Alaikum salam. Barza leo. Oui, lazima, lazima unandzishiye ni upare mimi, ya, ba mi nde udjo upara mkana baraka. Siku wa saya. D'accord. Alors, à vous l'honneur. Mwanama ngodjihundro Maroko, ngamushto. Le dzina. Intervention yapvo kana, tisha intervention zindji zafanywa yapvo ngapvo ma juriste. Said Shabani. Kwadja apvo hayina mtru ngudjo na définition yahe, yahe mo terrorisme plutôt, samahani. Ngapvo wadja apvo. Wandzo ka wasomesa wandru tsena. Et pourtant, mimi katsi le wandru wafikiri hama le mot terrorisme, il a pas de la terreur. Donc, ya leo, wadja. Unadisi, ye, wadja wafanya terrorisme hama ndiyo. Ye c'est normal ka, ye procureur emploie le mot terrorisme. Parce que nge ndjiyao dans le cadre ya ordre public. Unadisi. Donc, harumwa ndzombe kana pvo, ye procureur nge tort parce que udéfinisse na itisha tsuo ya, yamba ukana hari yo mot terrorisme, hari yo indjiya, hari yo mot d'origine japonais. Eka tsele wandru. Unadisi, ngapvo yadja apvo, yamba zahe tsena. Unadisi, zina kadra lezi bo mwana wa frère, mwana kamwe de opposition. Wege na droit ya défendre, ze droit zahe, ze idée zahe, ze argument zahe. Sha mdru atsende hata hamba ndrabo hatungu. Unadisi, mimi tsina amba ukana, ezi djiri wa ode opposition, ezi udjiri wa ode opposition, sha ngamdjo kana, mdru atsidje ha inventer zahe. Bahari nge opposition, au bahari katsudjibiwa ze ndrongoo za Azali. Unadisi, mimi zina kandza nende yapvo, ntsahane nze ze hule mwana Ortega, sha tsina zambu kana, nge lazimu mba mfikiri hama ngauna notion zindji izo ndrongoo izo, ezo djapvo huishangwa mafitsi, parce que ngwele wandru kwa djapvo mba mafitsi. Ayi, wa corriger. Asante. Nguna utukuze pvo waripara en direct ya Maroc, mwanama Said Shabab, ngamshukuru ya mwange masume khairi, ya. Asante. 07 53 92 37, nganyi wandru 304, mrangalia en direct de Paris, na mrambie ze fikira zanyu za uhusu ye terreur. Ngamono mama hangu nguna kadiyo, makati ndanu wayo, wachau, ngamubushiro bahati ndjema, mama Ortega, wekao ngudjihundro, pvanu uliyo kudjalala, ama ngoridungo, mama Ortega wajau en direct harumwa Facebook, ngamushukuriyo na ubushira bahati ndjema, na mbio kaya, awenge atadjuka woda mdru aripare, nishaka mama Ortega kutsupana mbayi, pvanu warongowa ba, besho asi yangu toto waye, ze habari zaye pvanu. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barza leo, kaza rujue le dzina laho mkana baraka ni huliyo. Koza zidi alhamdulillah, ndjema shawiri. Ndjema alhamdulillah, ira fete tu. Bayo tsikandza ndenge mba mtu harumwa ye. À qui j'ai l'honneur, s'il vous plaît. Be Mohamed Ali. Mohamed Ali, udjundru havi? Be ngami Limoges. Limoges, ngarushiliya boko, dakika mbili na ndraru. Marahaba. Handani nsoveshele marahaba wekao kubaluni timrongo. Naam. De ukaba neka funda somesa, wanazioni warenge ya elimu wasomesewa. Yapvo fundi nadjiviwe, hauka mfaume watru Azali waye mtru rabuzi asidale mba wawu apashi. Awakadza harumwa kapu ya gari. Awazingisa ne Moroni. Yangina tsena, afanya tsena coup d'État encore une autre fois. Apvo leo neka kayadja kufanyiwayo, mana hasomesa, ukaya ini elimu na mwirumia, mtru djuwe rumia. Apvo leo asitambihe, mana yasomesa yende fundi, na kausomesa wanazioni, lazima warenge elimu wairumie. Apvo nge leo eka arongowa imo terrorisme, Basi wedi wahanda airumiliya wananyasi Apache na wasaliya wale, risidale ba wakati ya wangamiza wafu, wa wafumu, awakaza harumwa ekapo, wawazidisiwa na i, ebu ngamwazao, anu veshole marahaba mwanama Ortega. Ne ungaliye zo nahambia unswami ndi kati zirongowa na diwa na nyasi na rubuwe matso rone, udar sovesa. Ya munge, aifadhi ilmu, na irumiye kwezi. Alusa na la, marahaba. Na lari yau. Inshallah, mkarabara, kade namna yo kwezi. Mwananyasi huripara Mohamed Ali, en direct de Limoges. Ngaro shukuriya waripara. Merci beaucoup, mkarabaraka. Mwana utukuze 07 53 92 37 50. Namripare, mnambe fikira hanyu djumwa, c'est terrorisme, coup d'État, zindji misumari, magari ya twaungo. Que pensez-vous réellement, ama habari zidjiri zinu mwa ntsi ya Komori? À vous l'honneur. 07 53 92 37 50. Mwananyasi huripara, allô? Ngapvo terrorisme, ama téléphone, allô? Allô? Voilà, lekebesha swafi. Le dzina lo mahala uliyo kwezi mwanama? Ngani Orléans ni Said. Said ngudjundro Orléans, ngarivulikiyao. Ah, bani. Ya, terme ile yapvo de, ya usona. Ay, oh my God, que faire? Samahani, Said. Said Orléans? Oui. Ah, ngarushiliya boko, samahani, endelea. Ah, tambuka yaye mada ile yapvo de ya usona ne coup d'État kwa mbusansi. Naam. Ah, pvanu, harumwa dangaliya ibidi ye daula wadzipanga, parce que pvanu, Azali, zo hafanya, pvanu yeka hafanya ndzia za ki norme, parce que hafanya coup d'État ya ki constitutionnel, parce que nge pvanu, eka wabuha wanantsi pvao mwandzo wafanye coup d'État warenge zi, yapvo ya kitemjeni. Parce que, yapvo, iko fikiri ka pvanu hasa dzipanga, harumwa ze ndrongoo zontsi, yatike masandja, halafu yasi rameta yarenge usona na ritafautishe entre ya coup d'État na terrorisme, parce que terrorisme yo, ndini ya mbali, coup d'État mbali. Yo ndrongoo za usona politique, yo keza usona hata na ndrongoo za terrorisme. Unanielewa? Halafu bon. Eza kadavili, wandru tsidjuwa zuka ya pvanu, raisi wa daula runo na ya pvasa. Wende yaronesa baada Bob hala wa Komori hufanya ze coup d'État. Wende mwanantsi wa mwando yaronesa wa jeshi yafanya coup d'État. Ngele wini ya kisemjeni kwa sababu hawasa ya hafanya parce que wao wandru watosema naye kanda zende zina kwanza ni tekle. D'accord. Marahaba mendji, masuala linu ngatsongore djizo hena wakati yula Mungu djo uripare, au ndu usinu paro djibwe suala yinu Azali a fait un coup d'État constitutionnel, coup d'État militaire wadjau, est-il terroriste ou pas? Monsieur Yulam, juriste de renommée, international, au ndu kudjo uripara, urambiye fikira mwanama Yulam, wandru wedji ngwa réclamer, ila expérience yaho, ya kisharia, urambiye fikira yaho. Mwanama habari za leo, mkana baraka. Ya, salama. Abdullahi Rafete, le dzina kwezi ni uliyo? Allô? Naam, kwezi mwanama, ufanyaje? Salama, hapo kuza. Kuza zidira hali, dzina ni uliyo? Ah, Le Havre, Ajibu. Ngudjundo Le Havre. Kata pasha mdari kare Le Havre. Ajibu, au? Ndio, Ajibu. Si sa volume ya retour, mda huli bwando. D'accord, bon. Ah, ouais, c'est bon. Ah, ça va, c'est bon. Aruvulike. Tsikandza nge fumba bya harumwa mpango waho. Naam, haki ya. Kwa masikoti waho watu sontsi. Ana ngo sanu udu hashirisho wanadamu ezipvirao nezidjiriyo. Sha mi mbapvi nakandza niteleze mana ngamwisho mpango wende wendao. Sha mi tsidjo handza nambuka ya namkerazi. Iwanantsi wa Komori. Rirentsi ho virare hado wandru wananyasi walo Komori. Tsikubaliana ukaya, madhwamana wahatru, wadja wendji no kapvatsi ushindwa hamba na ndrongo. Mana ngamwesheleyo tsi hale pvanu Amini Sefu ambo kaya nge bido wa Maore wa Mfarantsa alegeze la kile, yanike Komori. Ono. No, ntsudjuwa ila fikira nanda hupvi, sha mimi zo nadjo hamba. Leo reka terrorisme au tsi terrorisme, sha mafiti maruvu, heni ya hadja kapvatsi ndrongo, nge apvo leo narikera, surtout ndasi wandru ikao ngasi pvondze pvanu, tsi ndo pvira rihadwa ne yaswa lo Komori, sha ibidi wandru waunde taratibu, emana si wasaka basi twamaya he Komori. Ha, nge apvo eka leo ngapvo wadjipangao na ufanya coup d'État au terrorisme, bese, iyo nde heli wanadamu ezitswa zalemewa, mana sisi tsi siri lo pvondze, ngarono haya, ngaritabiha uze roho, nina mpenzi hatru ikao ndo endao. Yo nde heli nakandza ntrenge funvu, ntsudjuwa kapvo ushindi wonelewa ne mahali hangu. Asante, marahaba mendji, mwananyasi ajibu en direct iho Le Havre. Ngarushukuriyawo, ha? Marahaba mendji, apvo masihu mema. 07 53 92 37 50. Mwananyasi Hyper City utono ripare mbapvi urambiye point de vue yaho par rapport ya mpango namna pveka ndo wendeleao, ba ngadjo ukaya nganyi wendji mwandza mripare, nambari ya simu yahatru nge occupé wakati mwindji. Ama mwanama Ahmed Shigu, udjo ripara pvapvo nambiya fikira yaho, au Hyper City Newton. Hyper City Newton udjo ripara, mwananyasi uripara, salamu alaikum. Alaikum salam. Mwananyasi uripara, ngodjo ndo Paris, tsurambuwa le djama djiprésente pia wa ushi. Ok, Douane El Farouk, Ben Saïd, Paris, ngarushiliyao. El Farouk. Ok. En fait, trongo nakotsaha nirongowe, c'est que déjà, imo coup d'État ini, leo rende ha mor cinéma, raimo tsaha rangaliye, katsona tsaha ya mana, iyezi lewe na jeshi, ne wa mor wa hazi yao sheo. Coup d'État, wani wantru wadjipanga, wantru wawane nkondo, watowe mfaume alo ndzihu. Na mfaume alo ndzihu tsi maire wala chef du village. Yaani, wani wahimo rongowe zintrongo na tafadhali wazirongowe heli ya lazimu wani. Be itse mori, mndru udjo kana 24 000 euros au 6 000 euros, mnarongowa ntsi ndore ma coup d'État kabisa, wano trongo wantru na tsaka na baraka. Coup d'État yo ntrongo hale hoho, d'ailleurs. Wo groupe nde yakodjipanga. Mbana rende ramtsahe denari, denari anda anunuwe mbeli. Anda atsahe wantru majeshi wa polisi, a recruter de gauche à droite. Wandza pange plan washike wa débarquer Komori, wandza fanye uzo kia ayo hale kapvwakazi ntini armes lourdes zilo leo Komori. Kapvwasa izi ntini RPG, RPG 7 zini nazo nazo. Zo armes za mafitire zako kama 36 na wano AK 47. Uzo kia leo Komori ya wasili, quand même harumwa madjara dao kiasi, harumwa jeshi, harumwa armes. Dari ntasi hahe, arongowa amba tsina kidoro pvontsi ndale ma coup d'État, tsina tafadhali walike accusation za sisera, beka wasi mkavishiya udara ndore ma coup d'État. Coup d'État yo ndo ya ma coup d'État ndo fanyo pvona hika wanangu, watsaho wa accuser. Na wa accuser bwa tsumiete mo coup d'État bwa tsegakeri, ya handa be hazi yo jeshi. Marahaba mendji. Pvo kati yo wateze sherti na ne itamana sino no président de la République, ne mana wasiwonesa mori, président de la République yo nkuhu mtumi ngasebia ndo tiza. Marahaba. Marahaba mendji, mwananyasi adjolo ngamdru wasaya, wadjundra Oshini, ngwarangaliya pvale mwananyasi Brahms Mohamed, ngudjundro Oshini nguridungo, ngamshukuriye pvo wa direct ya Chine. Mwananyasi uripara, allô? Allô, mwananyasi uripara, salamu alaikum. Alaikum salam. Kandza djuwe le dzina laho mwanama, ne ho uliyo? Adinani Paris. Adinani ngudjundro Paris, habari za masiku? Salamu, alhamdulillah. Arushile fikira yaho kwezi. Nandza nambiye wanama waparao yapvo. Naam. Wambao eza he terrorisme na izo. Washinde wanike tafsiri ye moya wairumiyao. Yawo ngwe shule retour le mana ushiliya ho mbili mbili, mana mati. Alatse retour, ushiliya mwe téléphone. Ah, ok. Samba tsikandza nambiye wanama kao wapara yapvo. Ukaya washinde wanike tafsiri ye moya wairumiyao terrorisme, puisque kamba gandza angalie mnu wono ka ngwa hors sujet. Halafu warenge ze actes zidjiriyo harumwa ye ntsi, wafanye comparaison harumwa ze, mana harumwa ye ntsi nganifikiri ukaya ngapvo janibu mbili, ngapvo yeyezi, ngapvo kinyume ne yezi. Hena wandru yawo ngwatsingo défendre ukaya ngarandzo rihifadhwi Komori. Apvo izo yabidi wandru warenge wangaliye, waregitso. Waone enda wapvi. Owalo harumwa sens ya développement, au sens ya argumentation, ka leo ngarandzo rende harumwa ndrongo rende usoni. Sha tsi djeri ndo rengo kaya leo mndru hende hakantsi hashindane na mndru, djeri rengo ka inu terrorisme, non? Eka leo tsidja tsishindana mi na bo Segar, ishindane bangweni rirana maniyo. Hau tsamba ndjo huwa, apvo mi tsi terroriste. Hau kahamba ngodjo noni tsi terroriste. Yo rishindana. Halafu wandru watsidja ndo renga mo pvoko ngiyo ndziro harumwa, bahi mvo harumwa entsi yahatru, harenga wandru ndo rumia. Uka karisi harumwa ntsi za zindrwadjina, hama nde ze ntsi za Europa na izo wapvira we hadidi izo. Si wandru mesilamu. Wala mndru atsidja kaza mndru ndrabo kaya, mndru fulani afanye trendo, ano katsina preuve. Izo ndizo marahaba mendji, bo Ali Paranga, wana mafanya za intervention ya marahaba. Ngarushukuriya mwananyasi Adina en direct de Paris, bo Ali Paranga, ngarushukuriyo. Mwananyasi uripara hamwe téléphone. Allô? Allô? Naam, uripara, Docteur Mwanda en direct de Canada, ngarushiliya. Habari za masiku? Salama. Nganyi wanono wao? Alhamdulillah, nashukuru. Mba habari ya Canada na Arabie Saoudite kawatsi za menye hau ziro raha? Kamdja, kawatsi mba habari yao. Nungo, mbisi daula, raha, izo nali kidja ntsudjuwa, nungo za évolution, nungo, ma négociation, et cetera. Alors, merci. Ma négociation, D'accord, naredja mwe mada leo, Docteur Mwadham, ngaridjuwe fikira yaho, ngarushile fikira yaho, harumwa dakika mbili au ndraru. Haya, wonsuka na suala, mwana kautanuzise, uso mpango kao, na mudungo sha, ze notions, développement, ze notions, mpango mizo. Nge, tsikana, ndrongo, zinda zine shape hapo, pour intervention ya Hulam. Tsikandza niuse suala kunga litsungo uredjeyi yapvo, ngotsungo uluzisa no, kotsubuha mndru, kotsubuha ulamu la udéfendre serikali. Visiblement, visiblement, au défendre. Un peu plus fort, mon frère. Yaani ulamu, tsikana suala kautsaha niluzise, suala kunga liredjeyi yapvo. Ambese ulamu nde ulo mieux placé ukalijibu, pvo ngudéfendre ze propos za République na daula. Eza husu ye terme terrorisme au kam, nge associé lwao ne coup d'État parce que waka derrière tout ça des pensées politiques. Tsikandza ndjuwe, tsikandza ndjuwe, parce que ndizo, wandru wambao Azali, afanya coup d'État, afanya coup d'État, afanya coup d'État. Est-ce que on a droit wa mqualifier de terroriste? Donc, tsika utsaha ulamu yaredjeyi, ulo na téléphone ya mpare ya éclaircisse mbaviza nongo izo. Hawe kango shinda wewe, umpare. Moi, je vais l'appeler. Suala woko, o ma citoyen ngwana haja ni lo shinde waelewe ndo. Sisi karitsutsaha idike apvo Azali ya porte étiquette yo sha ndi ndo hwelewa. Izo notion kunga wandzo, ngiandzo, ndo na bagage. Djibiwa, enge ushindi humparisa, hari djumbe suala lo, est-ce que Azali, d'après ze ndrongo yazamba we, ulamu intervention yarenga apvo, est-ce qu'on a droit wamba ka Azali ye terroriste? Au Bob Denard, voilà. D'accord. Très bien. Apvo ngamdjo shukuru, nipare mwanama yula, harumwa ye numéro privé yangu nimpare, tsidji ngudjo nrenga, tsidji katsina nafasi, tsidji ngurangalio toujours, katsudjuwa sha wandru wa msollicité hakuno, ye mndru weka oyo ridjibu wakati ye masuala mada yanu rafungiha, ngadjo mpara ya ridjibu wakati ndanu wayo. Marahaba mendji, Docteur Mwanda, en direct de Canada. Asante. Marahaba mendji. Mna utukuze. Mwananyasi ngodjo undru hamwe téléphone. Assalamu alaikum. Attendez un instant. Wait, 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 moi. Wait, basi ila antenne yaho, tu as titi andaho. Attendez. Ukatushia raha. Mwananyasi, habari za leo? Allô? Allô? Oui, allô. Habari za leo, mkababo? Salama, alhamdulillah. Kandza tujue le dzina laho ni holiyo? Mi wandru Abdallah Yusuf Nureni. Abdallah Yusuf Ren. Ndila mwananyasi ya undre fikira ya utsaha wandru wasaidie ezi hazi rifanya wao. Abdallah. Naam. Abdallah Yusuf. Ngatushiliya boko, Abdallah Yusuf. Mimi nginya mjimba vya mwa le suala la mbao leo la terrorisme. Allô? Allô, shiliya ufete, endelea mkana baraka. Naam, ngamtsungona ma singa na wakati wa bure. Hautsaha ridjo shindana heze terrorisme zifanyao Komori. Parce que mimi nsulala na siuha, beshe tamba ukaya Azali halawa Moroni hakwenda haya, ya pashiye. Harimwa mizinga milo miduni, shena djo kubali ukaya wao wandru wa kwandza wamuwe. Zindrongo zifanyishihao pia Komori, izo kuza hao, hao, watsingo uruma wandru, wende wafanye parce que ngakwizo wafanyao. Omuhimu wahao nda pvala wa, no, kuna pia, na omuhimu wahao warenge ma militaire politique wao pia, wawatre prison, ili Azali mautu ka démissionner, wandzo wadjiprésenter, watsike mndru wa udjo mdunga uhezoji. Sha mimi ntsu amini, ntsu lala na siwa una kazi ya shiri, na kubali uka ze terrorisme izo. Parce que mi ngami Farantsa ngamono. Eka mwandzo we président Komori, yo tsi mita 14 heures. Hunu eka raisi kuno pvahanu, o mahala iho, o mdjini iho, rangu pvo asubuhi, zinu nguzo kahambwa. 48 heures ni ho mdji wo ngo surveillwa ora ha tsimbi. Azali kadja paroroha Moroni ngodo kundjiloni, par exemple, Mitsamihuli au Fumbuni au Ndahupvini, waona ho mdjini ho hasurveillelwa. Wakati hivyo ndo polisi ndo wakati Azali adunga nde magarde corps waho endao, o kundjiloni bali. Sha kudja paro mapolisi watrende, awo na ndo watrende, wenda wasurveiller, wanu wale kundjilio, o mahala ni hula pia. Wanu kamdo mazo we président Komori, yo mazo fanya 24 heures ho wa président Komori. Na wakina pvo msomo na pvo hindrini hata, na pvo udjizi hata, na zombo hata Komori. Sha wa président Komori, yo nyangu. Sha sina sino sila mwa hata ukaya, huwaho, huwa mndru ngado mdroni. Huwa mndru ngado mdroni. Sha zinu wafanya zinu pia na mlete, justement, mlete walo Komori mo, sha shila na pvo bure. Parce que wandao wao, watsi hupanga, walipvo wanu, na mwedi mafanya djau, wandzo warenge wabaki, wawatsi prison. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Abdallah Yusuf, rangu da Ivoirien, waripara. Alors, mwananyasi juriste, yula, mngao yapvo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ha mara ya pvili, marahaba mendji pvo warirenga, mana wandru wendji ngwatsongo solliciter expertise yaho, walo ba expérience yaho, wa msomo waho, udje masuala yatekeleziwa, wandru wendji waandzishiya pvanu, wamba ngwatsaho yula muyadjibu, wale mwananyasi yafanya sharia, yadjibu. Ngapvo suala sa inauzisiwa, yamba ukaya uliyo nde maelezo wayatowa pvanu. Ehe, Azali Assoumani yafanya coup d'État. Ngamdjo rimqualifier terroriste? Madame Ortega. Naam. Na utasamaha, katishiya, mana mshono ka urongowa yapvo. Naam. Ese, rahali za Biblia sara unizi salu yapvo. Naam. Pvanu adabu inyo kumisiwa. Ana wani karti pvanu kutsipana adabu. Ana karti zulana. Karti pvanu participer mwa débat démocratique. Ni mndru ngena ze fikira zahe. Eni ndo ze fikira zahe natowe. C'est pas parce qu'on a kwatsina fikira ndzima kana pvanu kwenye jeri kutsipana adabu. Amono kana yule hazi yaho journaliste u coordonner débat. Ani u J'ai jamais manqué l'occasion. Naam. J'ai jamais manqué l'occasion. Parfois, je, oui, il faut que sévère, il faut que sévère, comme c'est kartu julana, okana leo, madame Sharonga, même si nous jouons, chaque leo, chaque de adabu, na utuwe ya mndru, na voilà. Yo, ketpaninga wanashe watru wari shiyao, na wanu sisi, tore, malezi mema, mana lo, na malezi mema, lo kana rilelwa, wa baba hatru, na dada hatru. Yapvo leo mndru atsiva na James kadjalelwa. Wana yuti ila débat démocratique, ila hawa, tsinga ndo débat démocratique. Mais de rôle ya hondo, pelo kana stilani. Au djibu le suala la mwana Ortega. Oui, mimi tsi condamner coup d'État ya Azali 99. C'est un acte de terrorisme. Wakati yo, izo ngafanya zila zindrongo mbi kabisa. Am yakini kana waye hadji hafanya tauba. Mana reconnaître. Donc, non, c'est pas un acte positif. Donc oui, ikao monsieur Salah va, on a dit que wakati ula zela terroriste, bah, je joue par l'affirmatif, kana oui, wakati ula zela terroriste. C'est parce que oui, quand on a une condamné des coups d'État. Ok, donc ikao yo tsungeza ira, ifanya instabilité, irenge, ifanya, en fait, créer instabilité. Yo tsi ndrongo ndjema, yo tsi ndrongo mwafaka ne daula hatru. Yapvo nge, kawu kana yo piège, eke mndru ako sel suala ngono kana mwanza ntalma piège, ya oui, piège, mana mndru djibu, kana oui, 99, Azali est un terroriste. Donc, Et aujourd'hui même, il est toujours terroriste ou pas ? Amna kinyau kana kaye, yankila mkeja tawa, 2016, Azali ya voté wa ni mara ya Komori. Yapvo nge, no, djeni mkalifié na mandizo, wakati kayao, maraya wa Komori ndo, Kasungo ka 2015 à 2016, il a fait un acte terroriste, c'est parmi ya histoire yahe. Donc, il est terroriste. Au ya bo sa voté wa leo, ya bo isa ibangu, ha, terroriste, libangu, ha, bo ya sa voté wa djana, juzi, 2016. Ni fundi wa dini, sha wese katsina kashioni. Oro shoni so ni fundi wangu mushi wanyana nyokana, waleze ndjema zo zineze. Amarenga bu aya noko alotokana al-hasanati yudhhibna as-sayyi'ati. Usiro wa Mwenyezi Mungu ndo wambo. Ewu nge, zafanyishiha, Azali, sha hadja kayazifanya tsena, sha uono ukana wenda fanya coup d'État, a reconnaître ukana wandru wasi ndrongo démocratie, d'abord yadja fanya ize élections za 2012, il vote de manière démocratique. Donc, ngapvo kana pvo zila fanya zila ndjema, asho zila mbi. Sha leo, havotewa parmi maranya wa Komori pia, apvo ngiyo dini yani hakikisha apvaha, c'est dans le présent et dans le futur. Éviter ndrongo ya mada zile zisiredjei, eno anze kana ndame pouvoir yende par la voie démocratique. Ça, c'est à dire redjei à zéro. Parce que fana ndrongo mali. Donc, selon vous, pour couper court, histoire ino, tu crois que Azali était terroriste en 1999, mais aujourd'hui, il l'est pas. Bien évidemment, je crois qu'elle était claire. 07 53 92 37 50, selon Youlama. Il vient de confirmer qu'Azali était terroriste, mais en 1999. Mais aujourd'hui, il l'est pas. Katsina ledzina ilo la terroriste. En tout cas, handjia mwe tarehi ya ma terroriste wa Komori, benge Youlama wahakikisho ka leo katsi terroriste, ba hasa hafanya tauba, hasa hasamaha, havotewa tsena. E yafanya coup d'État institutionnel, constitutionnel, au kajafanya? Mais c'est pas udjibu anu suala lilo ya ukana pvanu, en quelques mots, wakati, en quelques mots, mwanama, ba wakati utsichore kwa. Ewa, kunoja nusa suala pura mada lilo nudjibu en quelques mots. Donc, vous voulez 5 minutes ? Non, même, en fait, ngamdjo 1 minute ou 2 minutes, mais allez-y, allez-y. Kunoja unu préciser wakati. Mana lo suala iko, lo suala zéro, na mkitijibu li ketu, avec plaisir, mwanama, endelea. Voilà. Anu, mi kunuso kana harumwa wakati kayao, rais wa daula harumia zila armes kayao, e constitution inika yarumie, kana kudjamba kana coup d'État institutionnel. Ana iki préciser les endroits, kana ila article 12, 3 déclenche ni kayina Azali, ila akaudji référer ni article 12 ni constitution, ni constitution nguruhusu Azali, eka waye tsi haono kana ngapvo menace ikao nge frapper ye institutions zahatru, waye tsi ndo lune haki ya tsindzane ze pouvoir institutionnel. Yo itsi ndo wa de constitution de yambao. Yapvo leo kana tsi référer ne constitution, kana kudjamba kana il s'agit là d'un coup d'État institutionnel. Au contraire, yo nge niso kana wa Azali nge harumwa ndzia zakaya umesi ka pvanu, il faut respecter sharia shahatru. Donc, yo ni kwamba kana c'est le symptôme d'une société démocratique. Donc, oui, non, kana, non, il y a appellation ya coup d'État institutionnel, yo appellation ila ika yo erronée, miaka, donc, kwa hiyo rumia, shani, rumia ye moyo, madame kaya hadji référer ne constitution pour mettre en œuvre sa décision. Donc, je crois que tu, je bosse à l'heure, yao. Merci. Youlama, ngamwomba Mwenyezi Mungu ndo wakati hakuu, hadisi mangu kama suala mendji ngari tsongo redjei harumwa za kisharia, makati ya mwiso yanu, ngamshukuriyo ne disponibilité yaho, naomba Mwenyezi Mungu, djari djelanze ntsu zidjao, ri hadisi ndo, mana nga wandru watsokiri wakina ya mali suala linu, ama ye débat nendelee hama 10 minutes ridja uzia, manga sema sio. Ngamshukuriyo mara alfu, ha? Mara alfu wala mawasiliano. 07 53 92 37 50. Mwananyasi ulipara, allô? Oui, allô? Habari za leo mkababo? Oui, allô? Allô, fanyaje mkana baraka? Salama, fanyaje? Salama, ledzina ni holi yo kwezi? Ni Said Orléans. Said Orléans, ngarushiliyao. Ah, wala tsikwandza de kada zili, nionese tafauti yao wambao kaya terrorisme. Parce que harumwa ntsi yahatru, karidja paro kana tabia hama ndizo ha ulo silamu wahatru. Na tsinga si harumwa pvo zintsi za pvondze zinu ngarionao za habari zidjiriyo. Mana zidjiriyo hunu na dina, inu mbadandano wa kisiasa ulio baina ya religion na religion. E Komori, kana mbinu zisema dhwamana wa daula yahatru. E Komori, harisa dja daraja kaya religion ya kiislamu yahatru, ngasina problème, ngasina religion zira djina, hata pvanu ya terroriste. La kweza kada vile, mbandano ne religion ya daula ne serikali yahe, ukaya, ye mndru ya mdjomba kunya pvaha, ya mdjomba kunya pvaha, mwarabu ya londe naye, ule mndru yaka, mndru ya kwa mwando wa Roma ya dunia ya kufinancer terrorisme. Nge kapvaha ngudje, nge ka Komori terroriste, terroriste. Awasa ngudjuo, ukaya ngudjo atiye terroriste, harumwa ntsi yahatru, na pvo karina hamba nafasi kwa Komori. Apvo zinu nakwenda na. Marahaba mendji bo alipara, atore nga wandru washashi wandru dja ubaya. Allô? Oui. Salam alaikum. Vous êtes en ligne? Oui, ngami en ligne. Ngwandzo intervenir? Oui. Ngarushiliyao ledzina ni huliyo? Je suis mademoiselle Asia. Asia hamara ya pvili, hupara, ngarushiliyao. Yenda ha pole pole boko, ngaruvulikiyao, bo ngasika nuna. Oui. Ba, tsinga ndrongo ze mwanamme wo, ula mbo tena kwa mwana. Mbabie kana. Saye hakana oui, hakubali kandza nafanya coup d'État, oui. Basi nakandza nimwambiye, mimi, izo nambao, je parle vite. Kangena passe liste, mi amna passe liste, nkaka ngwandzo kudjorenga rendez-vous devant vous, yeni hadisi, yanonese baki yahahe, msomo wahahe, pvamwe nimwenese wahangu. No, nguishiyo kana mimi, tsihundru malezi, tsizalwa ni mbaba na mdzadze, tsihundru malezi hata tsisomo. Welewa, ndjadjuha dada, ndjadjuha n'importe qui. Welewa, izo ndizo nakandza nimwambiye kwanza rendez-vous, kadjoni kana rendez-vous, yandjuwe. Yanonese msomo wahahe, nimwenese wahangu, c'est tout. Amina 28 ans, amina 45, yadje yanonese baki yahe pvaha, mlomonese baki yahangu. Voilà. Salam alaikum. Marahaba mendji Asia, amara ya pvili aripara ngaridjo tsaha samaha, ye débat inu siredjeyi tsena, pvatsu ka taabu ya wandru wao, ama débat ya tususi pia, ngarimshukuriyao ni nyondo mwaripara, ngasidjo renga wandru waili wararu, djawabu ya mpango, 07 53 92 37 50, adjoba ya mpango si hali yapvo, ba amfikiri sa ngasi masihu, ma 07 53 92 37 50. Namripare, mnambiye fikira hanyu. Alo, mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Abo le, zihali ngizo dje, ça va? Assalamu alaikum. Alaikum salam. Le dzina ni huli yo kwezi? Je m'appelle Ali, Ali Youssouf. Ali Youssouf, la gauche Comores, kana baraka, Ali Youssouf. Bo Ali Youssouf, ngamkantsi Nantes. Ngarushiliyao Ali Youssouf. Halafu pvanu kandza ridjuwe, mana kartwende wandzo rumeri zinu, mana ngodjo swadwa hazi. Ohuja djarisho kale ntsi yahatru ifanywa coup d'État na djau na nani na nana. Halafu rikandza ridjuwe objectif yahe hadisi inu. Eba nini ile andavi ngedjo daho. Marahaba mendji. Ye procureur wahe de la République wahe Komoroni, hatekeleza ukaya, ngapvo wandru wanane wagamatiwa, wakandza wafanye coup d'État, warenge ye yezi. Wandru wanane wanu ngwaishiliwao, ye enquête ngedjo déterminer ze ndrongoo zinu, na ngapvo wandru waparisana na mapesa, ho malahoni, wandru wao, waparisana na munitions. Ngapvo nge izo ndzo yatekeleza leo, harumwa point de presse ya ko mahakama leo, mdru ukana baraka. Voilà. D'accord. D'accord. Na pvanu ho ndo angalia ze histoire za Shikomori. Pvanu kapvatsi mndru yaka terroriste hama Azali Assoumani, kashika nde président. Yaka kapvatsi mndru yaka terroriste hama ndaye. Na pvala naredjeyi yakati yezi ya Azali. Kiki yakaye naye, hafanya zibordela. Yapvo kano kira pvasa, djedo ambilwa na nani na nana, profiti zwa hula. Emana zinu pia zifanyiwao, oye Azali na Kiki, ombihani wofanya Ukomori. Apvo kena ukiri, djedo falwa na mafiti wadjau. Zo ndize habari rakaza zitekeleze. Sha Azali natsoka zana ba afanya magetani ngutezo sha ngudjoni. Urende mwana wangu ngudjibiwa, lala unono, ha? Allez. Ciao. 07 53 92 37 50. Ngaridjo renga mndru mdzima, ridjo uba, au waili ridjo uba mpango, ba ngasi masihu. Nambari ya simu, 07 53 92 37 50. Mwananyasi, habari za leo? Habari za leo, mwananyasi. Leo, alhamdulillah. Mwafete hoho? Ah, so mwafete. Alhamdulillah. Le dzina ni holi yo kwezi? Ah, Ubaidillah Sharif. Ubaidillah Sharif, ngodjuru havi? Paris. Paris, ngaruhulikiao. Ewa. Anu, nakubaliana ndo kwa mbaraka. Labda lako asamba rangu hali, harumwa hadisi inu, kutitaini. Baba sangu kubali uka yo coup d'État, yo pare sha coup d'État, pvatsu waretwa militaire, sha waretwa wandru wanane, wapasa mapesa dahoni. Leo Komori inu, kwa pasa mapesa dahoni wa. Ubaidillah Sharif, rambilwa leo inu ka pvarengwa militaire, sha katsu mba le dzina, atu mba katundwa tsi. Ah, wa mutso pvani. Sha mi suruka hasina kiasi ya emwa pvanu, Abdallah kwa zambo kapvatsu pvani haku, leo ambilwa kapvatsu kufanya coup d'État. Ça tombe bien. Rangu sambilwa ka organismes internationaux, wandja Ukomori ha sababu ne maku yafanya, lazima pva créer problème. Awo tsi bahi, yambishi ho kambo zamana yakamu he gendarmerie, ulo na concurrence ndene ministre de l'Intérieur, ke impliqué, isumpungua. Sha pia yo mikimaki. Ndrabo, yo hadisi ndrabo. Ndapvi kudeta ili ngofanyiha na wandru wanane. Ndapvi kudeta ili ngofanyiha Komori pvatsina wandru pvontsi. Hadisi yo Ortega mno kaya, ngarandzo rikazwa mauni ho matsodju, rirema maswala. Wa mpango ikao, ukatsuyola ndapvi ngono ndapvi, tabu ndo wanama, wa suivre yo jeu, kudeta, kudeta. Ndio kwanza nda Azali, akarumwa twara bo badjanani, akuzina. Kikinguje ndo Moroni. Ilivyo ntso tulwa, tanu kwanza. Uko kumbu ya kwanza ulwa, nukwa jela hule, hapendulwa udania. Shizo ndrabo. Kapvatsi mndru djo amini hadisi hama ndiyo, na mi na mwana wa mwandzani wangu, yaretewa wotsi mndru wa siasa, mndru wa biashara. Inu kuyafute, kufanyiwa hadisi ya sinema. Merci. Umpango, himodjoni. Bahari ma 90%, udjo raona mordra retewa. Naridjundise pourquoi. Harumwa wandru wendji waretwa, papa Moroni. Naridjundise. Eza balile. Afoka strabo. Marahaba mendji. Kabo. Yonde, muna utukuze. Kwanza nitekeleze nene. Muna utukuze mwananyasi, Abu Ubeidi, Ubaidillahi Sheka, Sharifu, samahani. Sharifu, waripara, mshukuriyo. Marahaba mendji, masumi makhairi. Asante. Asantum. 07 53 92 37 50, ngari mweshelizi zauni ya ukaya, zibiri ya namna iyo, wandru wendji wapara kabisa, watimizi, wandru 20 waripara, sha rikandza rizie mbapvi ye mpango, djiri, sha nungu watsukubali, wanu kutsukubali, mwananyasi uripara, alo? Ewa, kutsuendelea, au. 07 50 92 37 50, ngadjuzi mpango siali yapvo, sha. Alo, mwananyasi uripara, alo? Alo? Naam. Assalamu alaikum, mwananyaho Abdourazak Chance kwezi. Abdourazak Chance, le djilo kalitawa, ngaruvulikia, mwananyangu, mwa dakika mbili au ndraru, baruka kanzari bayi. Wasikilizaji watukufu wa i radio télévision Afrika, Mwezi Mungu namnusuru na mwifadhwi. Zapvo ntsashe neleze ata mntru katili kali changer. Azali unu terroriste, il faut dire, le chat par le chat. Mtru arema coup d'État wo terroriste. Vavo lamba areme coup d'État ya handa, areme coup d'État ya vili, areme na coup d'État ya raru, parce que une coup d'État institutionnel. Il faut dire les choses comme ils sont. Donc, zindri rono mizumari ya Mwali, rono Ndzuwani ari Mustadrani, akuta ulawe, zini pia umtru unu arengwa vanu unu mwananya, welewa, ilio amana mnya mwananya pasi kasina mwezo ufanya coup d'État. Yuni problème alo nayo waye na Faki Mradabi. C'est un règlement de compte. Parce que Mradabi, Faki Mradabi, c'est l'homme fort de Ngazidja, be weka la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Donc, ava sta coup d'État, coup d'État vo fa wantru, coup d'État vo idjiri ntrongo, donc zini pia ça fait partie du plan machiavélique de Azali Assoumani. Mwezi Mungu atsompoya mavaza yahe, sisi na rongo rongo kaside hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Yengo mnalo, zabari, una mwanadamu wa mandasi, mwanadamu, ngo mnalo zabari, président de la République, ngo mnalo zabari. Wala hawla. Hata mna sa, mana, hasbunallahu wa ni'mal wakil, mana hasbunallahu wa ni'mal wakil, sina uaminifu na Mwezi Mungu. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Mana bwe ndini? Wala hawla wala quwwata illa billah. Kavasi mwenzangu katile Mwezi Mungu. Ewa, abo ya niveau ya dini ngiyo ntsashe ya abo samahani. Savo nsamba, la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Sasa sharabu, kavasi mwenzangu katile Mwezi Mungu. D'accord. Na mana hasbunallahu wa ni'mal wakil, sina uaminifu na Mwezi Mungu. D'accord. Je fais confiance à Allah. Inchallah. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Il n'y a pas quelqu'un de très fort que Allah. D'accord. Abdourazak, ngukubali kavo wadjo Ahmed Abdallah, terroriste, aliswali yete, wa ma terroriste, parce que wafanya coup d'État, ba. Wa ma terroriste. Très bien. Wa ma terroriste. Très bien, mwanangu. Marahaba mendji. Wa ma terroriste. Kila mtru afanya coup d'État, wa terroriste. Il faut dire les choses. Marahaba mendji. Ngamshukuru yo mara alfu waripara. Ewa, na Ahmed Abdallah, c'était un dictateur. C'était vraiment Mzwani de son protégé. Marahaba mendji mwanangu warihira, ngamshukuru yo. Ewa, marahaba. 753. Narivumwe mbapvi, narivumwe mbapvi, renge mna, na mfuradi. Rida na indada, rida na indada. Owana zinka. Andzu no wana Sofia. Ribana ibada, ribana ibada. Wana Sikandu, wana Sofia. Ribana ibada, ribana ibada. Wana Sikandu, no wana Sikofia, ne riba. Ribana ibada, ribana ibada. Wana Sikandu, wana Sikofia. Ketsina raisi, ketsina waziri, sha hata madéputé pia sawa sawa. Ketsina mufti, ketsina sharifu, sha hata ye mafundi, ndeze bombo ntsi deriba. Ya kutu, endjeze shingo. Rina utia kiburi, nana ufuduli, iuto wa sheimani, ubalwa. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngawo mnono? Alhamdulillah. Le dzina ni huliyo? Faida Nisi. Faida ngudjundro Nisi ngarushiliyao. Omoripara? Ewa, endelea mkababa. Nandza nonese zaho kana sirikali ya Azali, Mngu namzidi yenu. Tsena leo mhundro wa nane. Maudu namhundre 20, osha umhundre 30, odjuko osha umhundre 40. Hata mrenge ntsi ya Komori yontsi pia mwisijini. Okana, ntsi ya Komori yontsi pia kapvatsi umvendzoni. Izo msanga mzirambuwao, epvenge ngamdjo watra pia sijini, koko wa Komori walemewa. Ngono. Namhundre zo rambia, hena usiku mtsohisa zo hamba, mtsohundra zo rambia, yapvo usiku mcréer ndrongo zotsoka zitse mbalibala ili mhundre actualité, yoshinda mdoshinda mwe dabuha, wanadamu weshiye zo ikao ndo mwambao, hapvo mtsona zo rambia. Ngono, Wakomori pia, obuhe matso ngwadjuwao izo mweshizao Wakomori. Ngono, wandru wontsi pia ngwaelewao e stratégie mwirumiao. Namhundre ndrongo zo kamwambo Wakomori, pvo mtsona zo renda, namtsohundra zo hamba. Sha mtsidje mwambia wandru ndrabo, na ucréer ndrabo hena usiku, mtsodoka za wandru ndrabo, na ufujari hena usiku, mashaka hena usiku, madaya, na mkeradhi, Wakomori wavumwe lingohi, wamtsona zo warenda, na watsoishi harumwa amani. Oke mashaka yao, yao kadjalingana na wanadamu eka tsi ndawo. Halafu kapvatsi ma terroriste eka tsi ndawo hokana, karidjalinda ridje rivungulwa terroriste. Ngono, e juriste yaka urongowa yapvo na kera riba yena ndrabo kana, hadjo kende yavunguwe ola yaka, ola jeshi yaka Mwali, yaka utowa o mnyanya ula. Ngono. Kwa ola mengoni mwe ma terroriste, yabidi ke yarumbulwa matso apvaha wanadamu wahundre shawiri. Sha wanadamu hata tsona, hata preuve yokana pvanu wafanya hata mbano ngowo, ngudo ridjo ribambwa ka harimwa ma terroriste, na rohe yapvo za warinsi zenda abo watsidjo hada wanadamu, orende wandru dja magondzi bale wo ndo wadjizungusa, oka wo ndo wadjizungusa, hata warende he magondzi wo, sha Wakomori kwatsi magondzi leo. Ndrezi zenda abo wanadamu wado wo hamba ndrongo na zina, na preuve sha wandru watsodja wamba wandru ndrabo hata zitsona hata preuve na ucréer wanadamu, wenda we watabisha sababu ndrabo na ushi na bo, wao ndo wazirendao. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba mendji Faida, directeur ya Nice, ngadjorenga Zaki Swafwana, voilà, enfin, haripara, badala ya urenga ana mshwashu Asia, Zaki nde ubayo leo. Zaki Swafwana, salam alaikum. Wa alaikum salam, salam alaikum tout le monde. Alaikum salam. Amadeli wamba mi ndo hedu, ama mi nde mze. Sha izo nakandza nambe, ze ndrongo ye mwana mshe hatru Asia yambayo yapvo, ritsimfanyile fidjo, ritsimwagrese, parce que ze ndrongo yambao zo kweli. Parce que shikomori shake hatru, karidjazo yo hambilwa kweli, randze malezi hata, ridje kwa no maduhazi, ya hadisi ndeyi, karidjazo yo hambilwa kweli. Ngeridje rudomba za sirikali. Sha ngambaki harimwa e sujet, e sujet ya leo yahusu ze coup d'État ne zindru zinu pia zinu sarele wasi wa Komori. Rilona mba hitswa apvo ya pvo tsingo dju. Zinu ndrabo pia. Nushi, wandza wabaye ze mbi wazitsimbao, na naze mali zahatru warengao werumila harumwa ze référendum, no remwa ze twarabu, no twa mafulere zo pia, zo nde ze mali zahatru. Zo pia ngazibalwao, parce que yende corruption. Sha eza husu ze coup d'État, zinu wandzo wabaye ze mbi wazirendao, pvenge tsikandza nesheleze wa Komori, nesheleze monsieur le procureur, na Kiki na Fatahu, ka pvanu karidja diwaza she trendwa sha Sanfili. Si wasaya, wala karina urantsi, wazamba, mpaka wabuha shawiri, ba ishe procureur, nge côté sirikali, mtene via CRC, sha si wasaya maraya, surtout nda si ulo hunu manga, ratumizi 20 hwenda ngarikula nao, karina urantsi le suala la Ali Rajabu, ne le suala la hundre mwananyasi, leader wa Rifaidi, Monsieur Wadani. Ze ndrongoo za wahundra, kena ukiri ribaye matso, parce que heli wanao bo Ortega, na nitengwa bulabo, le suala la he miholo, zisa za disodiwa zilo. Plasa, ze diversion ngizo zindji, zo ndizo kandza nambe, onge eza Asia, narudi ya pare, kamziani. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba mendji, Zaki Swafana en direct de Paris, waripara, awonge ngari mbushiriao ni kheri, baraka, wakati wa kheri, mafikiri riwaswili wakati tabidi rititandike mpango hatru kabisa. Riba utia biba, riba utia nkara, riba unene besa, sha yo utajirisa ngena rile. Riba na ibada, ya kuto, riba na ibada, engeze shingo, ya kuto, engeze shingo, yere kwa luku. Riba na ibada, ya kuto, riba na ibada, wana zikandu, wana zikofia. Oya ye, riba, ya ye, riba. Marahaba dédicace, mwanama. Chati ya kutwendeze shingo yere kwa luku. Pa, pa, ra, pa, pa, ra, pa. Na yabo wa biashara. Wahulu wa rahisi, wadja waripvwe zitswa, washile bona nyawe, amdjo kafanya mna exception toyilo pvanu, mnenge mwanama mtrangazadji, Asadillahi Mze Bwana, amnengo usiku wa leo, nenge, esho basi niunike, apvo ikao, mtrangazadji Amadami, homo para ama munikwe bati, Asadillahi. Marahaba mendji mwanama Ortega. No mizo nakandza nambe leo ndo ukaya, nariwamiye harumwa ze ntsiku 10 zahe omwezi wa Dhulhidja unu, riombe ntsi dua. Ukaya rindjiye harumwa hanya zitsonyangu. Ukaya wandru kwatsudjuwa ngwano dahopvi, wandru piya wadépassé-ha. Apvo nge narikentsi harumwa ze dua, Mwenyezi Mungu yaredjeze amani harumwa ntsi yahatru, hauka ne madhwamana wahatru ngwavumbua le kalima la terroriste, yapvo wana meke ntsi ndjilo, hauka wana wazingarwao, hauka waka harumwa ntsi na ndzihali ngasina maha na maha, izo kazidjadjiri, leo ngapvwavulwao ma terroriste, na nge apvo ntsi tsa ndjilo. Apvo ngapvo wandru wadjuwa dina waifanya harumwa ntsi ritso wadjuwa. Apvo nge lazimu rutse ntsi pia rombe ze dua. Mwenyezi Mungu yawapvehe hule. Hauka apvo ngasi harumwa hatwari kabisa. Zinu tsi ndrongoo nyangu za paro djira harumwa ntsi ukaya haina usiku husha, haina mwezi, wadje zitrendwa za pveuha na zakaya, wandru watuhumlane, wandru wabakisha harumwa daraja itso nyangu. Ani ntsi hakika, izembi zidjiriyo harumwa ntsi, zisa zisheni ntsi, ntsi ngaendo zayo, ani ntsi roha mwanama Ortega, nge lazimu wandru ikao ngwaridungao pvanu, rike harumwa ze dua, zanu ngondizo haukaya ntsi ndjilo. Na madhwamana hatru ngwarafikishao uka ngwao ma terroriste, pvanu zi hadisi uka pvanu walafanya coup d'État kaza, walafanya nyisi ndiho nionao. Haukana ngwavumbuao mashiiti, ngwavumbuao masuniti, ngwavumbuao tsinda zindao. Donc, izo ndeze mozi vumbulwao pvondze. Yapvo nge apvo ntsi hatru mimi na mimi mwana mesa tsenjilwa. Ngamrutso yamba ukaya Fatiha namna idjibwe. Ngamrutso yamba ukaya, ngamrutso yamba ukaya Fatiha namna idjibwe. Anantsi ya mprivé amba niwambie. Izo ni za kweli, zinu kati ya, mimi, zinu ngozi mdépassé bo. Ka haina usiku. Rintsi semeza mbapvi, yani rizamba pvanu, kana nge pasao ike, ya wizara heza habari za ndani ya ntsi hatru idjulwa shawiri, parce que Iyo nde dhwamana mwando. Hauka ende yazingare amani yahe ntsi, Président Azali, habuliya ye wizara inu, ningedjendao, haukaya haina usiku husha ngapvo zitso nyangu, kadja ibadili, kadja badili wandru, na haina usiku. Na waziri wizara zindji yapvo mwana Maortega. Waziri sirikali zindji yapvo mwana Maortega. Izi ndrongoo zikadja produire namna inu, za barindi ni lewe wizara inu. Yaani, itoshinda ya usalama harumwa entsi, haina usiku husha. Ila wadjetendwa shibayi shila, wadjetendwa shibayi shila, kana mwana Mazakia wafanya zamba yapvo. Yapvo esha bwana Ali Rajabu nazo shidiwa vilwa. Rindji harumwa ndrongoo zindrwadjina, kasuku wanga dahuli, wangi wanu, ari sirilo pvondze, ro walo ndani, na riprofite ze ntsuku meza Dhulhidja zinu, rombele ntsi dua ndo ndrongoo, hauka risa rindjilwa, ntsi findjilwa, kapvatsi namna, hauka emadhwamana tsi dua rambiya wao, ukana materroriste na wanu wazingaro wao waka harumwa entsi ndzihani kwadjafanya kudeta, hau kwadja ngwando mihono, wanu nge ntsi djana wanu wala dahupvi, wandjeo harumwa entsi. Sina kaza nendjeze mwana Maortega, ba, zinu ngoziri soho, hakika Mwenyezi Mungu. Asante mwana Masadillahi mze bwana, mtrangazadji wahatru, mwananyasi wa SM13, marahaba mendji wanipara, waripara, ngamshukuriyo. Na mboka ya siali yapvo ngamdjoka pvwadzima hama barnamaji zindji zindrwadjina zidjao. Ngamshukuriyo mara alfu. Masihu mema. Allez, naribaye mpango, he sauti ya Wasomeza bonde su. Ariyo hupvura na maji. Arafat, marahaba mendji pvo waka urangalia, amubushiriyo masihu ma kheri. Ye matso yahatru pvontsi, adjivumbiya. Merci, docteur. Wandru waze dalilu zahe dunia ukabali nde ya mwiso. Ritsangamize owana ha twabia mno wa dunia. Na partage video kwezi wanama, na partage video kanga mdjoshinda. Angedjo kandje ma, wandru wendji wadjuwa wale watsu. Basi. Wanadamu wadjo usunguha miri na mawe. Ben Ali Bena, merci. Thank you. Tuko pamoja. Tumefurahi sana, asante sana. Salam. Merci la famille. Maudu Kembo Benze. Partagez vidéo au maximum, la famille. Merci. Bonne nuit. Ustaz Wajihuddin. Dana makasa ya tsoma. Sena tsima. Danganya. Ode suri mburi mu. Amina. Bonne nuit. Ciao. Ene zaziara tufanya yarime hatwi. Masihu mema. Kamwe shila, oh, farajo, wa uriha. Ritsi jodo, risiwa, lekule rengwa, leheusiwa. Asma mzee, masihu mema ya kheri. Emalezi. 23h46 en direct de Paris. Merci de votre fidélité. Prochain rendez-vous demain matin, Inch'Allah. Je vous souhaite une très bonne soirée. Ngamdjo wonana, Inch'Allah, handza Mwenyezi Mungu, wandru wapara, mkawendji kabisa, ngani mbushitoni kheri, baraka, tsimbeshela ni marahaba. Ni wandru mkao utia ze commentaire, ni wandru mwa partager vidéo, ni wandru mwakao handziha, ngani mshukuriyaoni, ba sha tsonga lubanu ndani, ndjo zidjiri, ngasina mipango idjao, ze ntsihu zidjao, mipango mindru djina ya uhusu wa Komori walio manga, hususu le diaspora, walio pvondze, walio Mfarantsa mahususu, ngadjuka udja radisi, ze habari hindri za affaires zisonga ndro, ze habari hindri za uhusu ye mitsango, ya uhusu ye mariage ya manga, za uhusu ye mitsango itsongo uliwa, mapesa ya wandru wasi itsongo uliwa, namnadje ya ufanya, hata leo rikane ndrongo ya kikomori hatru iritsanganye pia, si diaspora lo pvondze bali walo Farantsa, namnadje, Wakomori walio Dubai, rwalalika ye mfumne, ngadjoka pvadzima ndasi na wo masihu, Wakomori walio Dubai, ridjuwe mahala ni ikao mapesa mendji ngaundao Dubai. Wakomori wendji ngwendao Dubai, harumwa biashara. Ehe. Iyo, baladje, zinu ngozila. Ngwadjo urongoa, walo iho fanya uhazi, waone Wakomori namna wenda we iho, ili ridjuwe namna pveka we zinu ngozi nzilio. Ahsantum, yulo na sujet ngudjo are proposer en privé, yarambiye ikao ngapvo mada tsa yuna rihadisi, tsi mpaka politique, na mwishilendo, tsi mpaka politique, yaondzo yarongowe, ngudjo djuwa, yaripare, hadisi pvadzima ndasi na neze modalités zahatru. Wadjau, ngasina mipango, tsaho rifanye, ngatsaho ridjuwe mndru, udjo mndru mndru hazi wa kikomori yalio manga pvanu, Paris, Marseille, Lyon, mwe midji mindru djina, yaridjulize, bari kaondza mndru mndru hazi mkomori yalio manga pvanu, iri msuali hama ndrongo tsizo rizitsahao. Marahaba mendji, Zaki Safwan, marahaba mendji, mwanamshe wahatru yakapara pvanu pveka ngamdjoka, wala ngudjo nisi, wala faida, wadjau haripara, hamu ripara, sha haripara, wadjau ngamdjoka Asia, weka hapara zinu ngo zoka chap chap. Onge ngari mshukuri hao waripara, havotewa, so mndru wala mra ya mvote kadi mndru wa mwando, wa mo, wandru wahe, waduko dungo mpango. Apvo nge, ciao la famille, tsimshukuriani. Mwenyezi Mungu nadjaaliye rishile wanono, ika Mungu apvendze. Ciao la famille, bisous.